Já, verið velkomin að Rauðaborðinu hérna þriðjudaginn 18. apríl. Það verður ýmislegt í þetta kvöldsins. Gunnar Smári mun ræða hér við Ingibjörgu Sólrúnu Gísladóttur og Silju Báru Ómarsdóttir öryggismál. Ég ætla að heyra í borgarfulltrúanum okkar hér á eftir, Sönnu Magdalenu Mörtudóttur og Trausta Breiðfjörð Magnúsinni, og þau ætla að segja mig frá hvað búið er í gangi í borginni, svo sem ljósleðaramálið og fleira. Þá mun Gunnar Smári ræða við Þórhall Magnússon gervigreind, og en við munum byrja hér að fjalla aðeins fréttir dagsins núna við Hjálmar Friðriksson. Takk fyrir. Hvað segiru, Hjálmar? Á ég að segja þér aðeins hvað er í fréttum núna? Já. Ég ætla kannski bara að byrja að tala Árborg. Já. Það er búið að vera alveg, náttúrulega, Árborg er búin að fréttum meila daglega núna, bara síðustu vikuna einhvern veginn út af fjármálum bæjarins. Já. Og núna eru þeir að grípa til þeirra aðgerða, þeir ætla að segja upp 57 starfsmönnum sveitafélagsins. Já, af 1000. Já, 1047 starfa í Árborg í dag í 827 stöðugildum. Já, við vorum eitthvað veltað eitthvað fyrir því áðan, það ekki frekar mikið? Jú, vorum eitthvað að pæli því. Þetta er 10% af bænum sem vinnur í borginni, sko. Eða bænum þá. Já. Bara, við þurfum eiginlega að finna einhvern sem að svona hefur vit á þessu eða þekkir það, hvað er eðlilegt að stórt hlutfall bæjarbúa starfi hjá hennu opinbera í bæjanum. Í fljótu bræði hljómar þetta mjög mikið, sko. Já, þetta hljómar svolítið stórt. Þetta er alltaf miklu herra hlutfallin í Reykjavík. Já, það er alveg ljóst, sko. Sennilega. En kannski þurfa þeir á þeim að halda. Já, kannski. Það er náttúrulega mikil uppbygging búin að vera í gangi, sko. Það getur líka kannski skýrt af því að það er náttúrulega búið að vera byggja alveg svakalega mikið í Árborg og það er allavega uppbygging í gangi þar. Þeir eru búið stoltir að þessu miðbæ, hefur Já, útvistaða miðbænum, nei, ég er ekki búin að skoða hann eitthvað grannskoðan, ég hef svona bara séð hann úr fjarlægð. Hann ávist að vera með kósi. Já, ég á eftir að skoða líka þarna eitthvað mjólkursafnið, já. Það hljómar á skemmtilegt. Já, það er víst eitthvað mjög skemmtilegt svona hreyfiverk á vegg þar sem að mér langar að sjá. Mjólkurhreyfiverk? Já, það er eitthvað sem að sem að er hannað og framkvæmt af fólki sem að ég þekki, þannig að mér langar að sjá það. Já, ok. Já, en allavega. Það er kostið sitt á? Örugglega. En já, það er allavega nóg að gerast í Árborg núna. Ég sá eitthvað tala það að sko það var líka forðunlega að sjá hvað fólk var verið að reka. Var þetta verið að reka skúrika fólki sem er með lægstu launin? Er þetta millistjórnendum með hálaun? Hlutfallið af launaútgjöldum, sko. Já, einmitt. Því að ég kæmi mér ekkert óvart, þetta væri ekkert endilega sko topparnir sem er með hæstu launin. Nei. Þeir halda vinnunni, sko. Já. Það var nú fyrsta verk nýs meirihluta, hækka launin hjá formanni bæjarrás. Já, einmitt. Það er fyrsta sem gerðu. Já. Svo svona með við það er svona efins að þetta séu topparnir sem spara í öllu, sko, sjá það til. Ég efast að hafa verið að reka toppa þetta, sko. Já, einmitt. Já, við þurfum eitthvað að kanna þetta nánar. Þetta kemur kannski fram á næstu dögum. Já. Herðu, önnur frétt hérna sem að ég rakst á í dag, það eru hjón í Kópavogi sem eru búin að vera að þrífa skólp undanfarið af heimili sínu, því þau lentu því að skólpið stífla í skólpröri og allir því að úrgangur flæddi bara upp klósettinn og upp öll gólf. Þetta er alveg hrikalegt mál. Ógeðslegt. Já, frekar ógeðslegt. Og tryggingafélag hafnar bótaskyldu, bærin vill ekkert gera og þau sita uppi bara með alveg svakalegt tjón. En ég áttum ekki alveg, ég hef ekki lesið þessa frétt. Nei. En sko, ef skólpið einhver leiðsla rofnar,
hlýtur að þá að vera bærin. Sveitarfélag. Já, það ekki. Sko, Voru þau eitthvað í framkvæmdum? Það er yfirleitt einhver svona reglur það að skólpið út í rör eða eitthvað svoleiðis á þína ábyrgð en út í skólpið úr röri og út í brunn á þína ábyrgð en frá brunninum og út í leiðslukerfið bærin. Þannig að hljómar skrítið. Já, en þú veist, einhvern veginn finnst manni samt að það hljóti að hafa áhrif þegar eitthvað svona gerist að það sé eitthvað utan við brunnin sem að sé að valda því að það gjósi í hináttina. Voru þau með einhver framkvæmdir? Var þetta eitthvað, rakan sig einhverja leiðslu? Nei, það held ég ekki. Það held ég ekki, sko. Þannig að það var bara, sonur konunar var bara á neðri hæð húsins og það bara fylltist af vatni og svo setna fer skolpaflæðin og þú veist, þetta er bara ógislegt með tilhærandi óþef og ógeðu, svo fer fljótlega að koma mygla í það og veist, ég minnst mygla nú svona vægast að ég sko. Svona myglaðar kókur. En getur það ímyndað að bara íbúðin fyllist að kúki? Já, þetta er bara hræðilegt. Þetta er bara einvesta martröð sem maður getur upplifað. Já, þetta er bara hræðileg martröð. Þannig að og enginn vill bera ábyrgð á þessu. Er ekki allt ónýtt? Þú veist, öll föt og húsgögn, bara kúkalegt öllu. Já, bara kúkalegt öllu, geti ég ímyndað mér sko. Hræðilegt. Já. Herðu, orrustukafbáturinn. Já, það var nú mál dagsins eiginlega, orrustukafbáturinn. Já. Að það er þess að ríkisstjórnina það sem mjög athyglisvert við þetta, maður hefur ekkert heyrt af þessu en ríkisstjórnin er búin að vera bara undirbúið þetta í heilt ár. Heilt ár, þá í rauninni frá innrásinni í Úkraínu þá? Já, þá er bara, fóruðir út í það að tala við Bandaríkjaher vantarlega eða NATO sko að það þurfi einhvern veginn að gera eitthvað, þú veist, gera einhverja ráðstafanir með Ísland, það þurfi nú einhver að vera aðeins að vakta hérna. Mér finnst þetta bara svo skamsýnt sko ef þessi kafbátur, segjum að hann, þú veist, bili eða sökkvi og fara að leka hérna kjarnorku úrgangur út og þá er bara Ísland búið. Já, þú veist, það er bara af hérna þeim finnst það mjög langsótt sko, öllum svona öryggisfræðingum já, auðvitað er alltaf þetta one in a million bara sem gerist það en það náttúrulega gerðist einmitt í Japan og það gerðist ég er sjálf sér ekkert að móti kjarnorku sko, en þetta er bara svona fyrir þjóð sem er svona háð þú veist, fisk og umhverfi og það var þetta svona sjávarútvegsþjóð og fyrir hvað rússneski kafbátar get ekki gert innrás á Íslandi, þetta er bara eitthvað svona bull. Já, einmitt. En mér finnst þetta líka skjóta skökku við vegna þess að sko það er svona Ísland er með svona pólicy til dæmis kjarnorkuvopn að við viljum ekki fá þau inn í landhelgina í flugi og við viljum ekki fá þau inn sem sagt og það var lagðu áhersla á það sko við Bandaríkjaher, við viljum ekki vopn og kjarnorkuvopn, það með ekki vera kjarnorkuvopn borði í þessum bátum en það breytir, ég sé ekki alveg hverju það breytir sko, það á ekki vera kjarnorkuvopn í bátnum, segja en báturinn má ganga á kjarnorku já, það er svolítið sérstakt sko. Svo í rauninni sko ef það er miklu meiri líkur að einhver klikki í opninu heldur en sko einhverju tundurdubli sem með kjarnorkusprengi í sko. En ég veit ekki, ég þekki ekki sko. Ég þykist þetta það. Nei, ég segi svona. En það er einhverju svona öryggisfræðingar sem að finnst þetta bara allt í þessu fína. Já, það var hérna Friðrik Jónsson, hann segir að þetta sé bara svona, svona hver langt að háttur í okkur að vilja ekki kjarnorku og báta við Íslandsstrendur sko. Já, einmitt. Sem er bara, þú veist ekki eins og segi, ég skildi ekki sko svona en það er eitthvað við þetta líka sem að, ég veit ekki, að því nú er sko, mér finnst þetta að vera svona bætast við svona, þú veist rafbyssurnar og þú veist, eitthvað í einhvern veginn öllum þessum það er svona aukast hérna við varnarmálin aftur hérna og það er að verða einhver svona spenna og ótti. Já, og sko þetta er náttúrulega það sem að þessi varnarsérfræðingar allir virðast ekki sko talum þetta er náttúrulega bara einhverja fantasíur hvað er rússar að fara að gera innra og synga bara upp úr þöru, þú veist, þetta er bara þvæla, þetta er aldrei að fara að gerast
Nei, ég meina, þetta bara, sko, þess að það myndi gerast, þar að þriðja heimsstyrjöldin hafa skollið á, og þá var þetta sko ekki fyrsta, þetta var ekki fyrsta skotið. Nei. Þetta væri kannski þegar, sko, eins og bara, ef við horfum á seinni heimsstyrjöld, það var, sko, Ísland var hernum eitthvað ári eftir stríð, og þá var það nú, sko, miklu meiri til heldur núna. Þetta er bara svona fantasíur, það er enginn í nákomnari framtíð að fara að gera innra og synga. Við svo sem vitum ekkert það, Úkraína vissi svo sem ekki að Jú, Úkraína er náttúrulega hliðin á Rússlandi. Ég segi svona, ég segi svona, en ég meina, þetta er bara bull. En við erum sömu segja að við séum alveg svona ídeal tilrauna sprengju eyja út í Ballarhafi. Hvað meinar að Rússa myndu byrja að sprengja okkur? Já, bara svona, að því við erum bara svona lítið, það er lítið mannfall meðan við svona Evrópu. Þú veist, að því við erum svo fá og þetta er bara bull. Já. Nei, ég meina, þú veist, öll þessi varnamál, þetta er bara svona, ég hef á tilfinningum, þetta séð eitthvað svona, einhverju erindrekar og einhverju svona búrokratar að búa til störf fyrir sjálfan sig, hérna, varnamál Íslands, þetta er bara bull og okkar vörn er bara sjórinn. Já, hann er bara sjórinn, nefnt, og það að við séum svolítið langt í burtu og það hinga sér lítið að sækja og líka eða brennra þess að gera bara saman seinni heimsstyrjöld og bara, bara velkomnir og ekki vera og þú veist mesta hættan setnana í kaldastríðinu bestu rökin fyrir því að hafa verið ekki með her á Íslandi var svo að ef að allt myndi fara í háaloft það myndur síður sko það væri ekki tilitn til þess að setja kjarnorkusprengju á Ísland eða það væri ekki herstöðin nákvæmlega svo já þetta er óskiljanlegt Herðu, Ragnar Þór Ingólfsson sagði við Rauðaborðið henni gæri að hann væri að hugsa að boða til mótmæla gegn aðgerðaleysi ríkisstjórnarinnar gagnvart verðbólgu og vaxtahækkunum Seðlabankans. Já, það er alltaf bara gott mál. Já, það vonast til þess að fleiri verkalýs... Ég veit samt ekki hvort að mótmæli sko myndu... Hvað þau muni hafa mikið áhrif sko, þó að þau væri fjölmenn sko. Já. Þannig ríkisstjórn einhvern veginn að... Það hlusti ekki á neitt. Já, heldur að þau myndu... Já, það er spurning samt sko hvort að... Sko, nei, ég held að það sé ekki rétt, sko. Ég held að við erum allt og löta að mótmæla og það er kannski að því að við höfum ekki verið að mótmæla neinu sem að ríkisstjórnin kemst upp með allt núna, þessi ríkisstjórn. Við höfum ekki verið nótuglega mótmæli í vetur, það búið að vera kalt í vetur, það búið að vera mikill snjór, það búið að vera svona óhagstætt fyrir fólk að standa út á Austurvelli og stappa niður fæti. Það vantar einhvern veginn, sko, þú veist, ef við horfum bara í síðust ár, það hafa alltaf verið reglulega mótmæli, fjölmenn mótmæli, en það er alltaf einhver svona tilefni, alltaf einhver svona skúpp eða bomba, svona vindris eða það var svolítið kannski vanta eitthvað svona stóra moment. Við erum samt með alveg sko risa stórt moment núna í formi þessar stýrivaxtahækkunar og 10% verðbólgu og það að einhvern veginn Seðlabankinn gerir það sem hann gerir þarna trekk í trekk að hækka stýrivexti á sama tíma og ríkisstjórnin gerir ekkert. Já, en það er bara svona eins og froskurinn í pottunum sko, það er ekki svona momentið svona einhverja Ég held að það er búið að koma alls konar samt svona moment finnst mér sko. Nei, ég hef fyllt til þess að mótmæla og momentið, ég tala nú ekki sko momentið þegar sko samtök atvinnulífsins ætluðu að gleypa Eflingu og með húð og hári með því að setja verkbann á alla og gleypa bara atvinnu og í rauninni bara eyðileggja þú veist baráttutæki vinnandi fólks. Ég hugsaði þá skildi ég ekki okkur fólk var ekki bara tjúllað. Það varð ekki alveg að því sko. Nei, því var afstýrt sko. En það var enginn eitthvað byrjaður að plana mótmæli? Nei, og líka að maður ekki gleyma að stærstu mótmælin eru yfirleitt það millistjættin finnur fyrir því sko. Eða svona vindris út í það var eitthvað svona skömmustu mál sko. Þá var það til Sigmundur þú veist, þjóðin til skammar sko og þá mætti allir sko. Og síðan búsvaldabildingin og er ekki ein mótmæli þannig stór sem ég er að gleyma.
það eru búin að vera fleiri mótmæli sko. Ég meina svona stór sem að höfðu sko, það sem ríkisstjórnin sprakk og svona Jú, það var náttúrulega barnanýðings Já, það voru aldrei mótmæli því uppreisn ærumálin Já, ég þekki það nú vel og það kom aldrei alveg mótmæli því Jú, sko. það komi mótmæli uppreisn Já, það sem bara faðir stúlkunar var að halda Já, það voru Já, Bergur, já. Það voru mótmæli í kringum það sko og þar var það Björt framtíð sem að sprakk sko eða sprengdi ríkisstjórnarsamstarfið Heldur að VG sprengi ríkisstjórnina? Nei, ég held að VG sé í sko með Stockholm-syndrom bara hafa mjög háskala Ég held að taktingin hjá þeim sé bara að sko þau halda að þau bara þurrkist út alveg eins og Björt framtíð. Já, þau eru náttúrulega að góðlega með að vera búin að þurrkast út. Já, þau gera það hvað sem er líklega sko, en sko þau eru svona vonað að eitthvað gerist fram á kostningum. Þess að þau eru aldrei held ég. Já, þau hafa einhvað að tapa sko í rauninni, það er málið. Þess að held ég að þessi ríkisstjórn sko hún muni hanga. Ég held það líka. Jæja, næsta mál. Herðu, já, héraðsdómur Reykjanes sakfelldi 5 einstaklinga vegna umfangsmikilla skattalagabrota. Það eru 8 ár liðin frá því að þessi rannsókn hófst. Þangað til dómur kveðin upp og það fá allir í rauninni það fá allir skilorðsbundin dóm út af því að það er liðin svo langur tími. Já, þetta er bara nánast sko íslenska dómskerfið að vera kvart yfir breska. Já, ég ætla að segja sko það vera kvart yfir þessum tveimur árum. Já, en þetta er bara sko ef þú skoðar í alvörunni íslensk réttakerfið þá er fangilsin er öll yfirfull. Já. Þó þessi dæmdur og ekki skilorð þá sko kannski líða 2 ár þannig að þú ferð inn. Já. Og sko Já, þarna, ég menna, 8 ár skilu, þú getur verið búin að fólk átta sig ekki á því þú getur alltaf verið orðin sko 8 barna faðir ég myndi fá 3 ára dóm fyrir að berja þig hérna núna nei, segjum svona að þá myndi ég sko ég myndi þurfa að fara inn eftir 2 ár kannski og setja mestalagi ár og hérna sko ég var komin bara á Kvíabryggju sko bara strax eða sko það er engin refsing á Íslandi eins og það er bara þú þarft eiginlega myrðið einhvern til þess að fara í fangilsi eða smygla dópi eða smygla dópi því takk hart í því við kannski förum kannski í þá frétt núna í kjálfarið að það er sagt, frétt það núna að Páll Timbusali er að fara áfrýja hérna í stóra kókaínmálinu Hvað fekk, þetta fór fram með mér, hvað fekk hann þungan dóm? Hann fekk ekki þyngsta dóminn held ég, eða hvað? Fekk hann, sakborningur sem hlut þyngsta dóminn hefur áfrýjað, 2 hafa ekki tekið ákvörðun. Ég man ekki hvort að Páll fekk þyngsta dóminn, kannski fekk hann bara þyngsta dóminn. En allavega, ég fór bara að velta því fyrir mér, sko, og hvort að hann er að áfrýja núna, sko, ég veit að ég bara byrjaði að spinna einhverja sögu í hausnum sko að þetta er náttúrulega svo mikið farsakent eitthvað, þetta er svo mikið með því áfrýja það náttúrulega dregur það enn lengra þannig að þetta fara í fangilsi sko Já, þú þæfir í rauninni Ég meina, er hann svolítið gamall Þetta er bara fullar maður, þetta er mjög sérstakt mál sko með þennan sakborning sérstaklega, því að hann var ekkert í einhverju svona dóbrugli eða þú veist, hann bara svona eldri maður sem tekur einhverju svona rosalega ranga Já, en sko, ég nútlega að segja er það einhver skárra, því að það þýðir að hann vantal fór í þetta bara græðki Já margi mestæla meiri málspætur að menn sé í rugli og séu þar að landa, ég veit það ekki þá allavega sko, þá er þetta allavega í einhverju rugli Já, hann náttúrulega var í því rugli að taka þessa rugli ákveðin en já, ég veit það ekki en hann allavega, ég hugsaði með mér sko núna því að þeir voru að taka hann hérna ná einhverjum rosa íslenskum kókaín barón Já, hann var nú tekið fyrir hass Já, hann var líka með eitthvað hann var líka með eitthvað kókaín sko. með mörg járn Já þannig að að því að það var kvarta svo undan því í þessu máli
í rauninni að þeir hefðu stoppað rannsóknina og lögreglan í rauninni klikkar alveg gjörsanlega viljandi eða óviljandi ekki í fyrsta skipti eins og ég segi viljandi og óviljandi, maður veit ekki þannig að þeir í rauninni hefðu geta náð þessum höfupaur já það er eiginlega bara svona þetta gerist eiginlega öllum svona málum svona stórum fíkniðamálum úps, við handtókum mannin og snemma og náðum ekki höfupaur og þetta er svona, búið að gerast það ofta þetta er svona, þetta er ekki trúuröld lengur sko. Nei, nákvæmlega sko, hvort hefur að trúa íslenska löggan séu bara svona aulaborðar svona, eða spiltir hvort er betur verra? Já, hvort er verra, nákvæmlega Herðu, það var frétt líka að á 2000 Venezuela búa bíða núna eftir að útlendingastofnun stöðvaði afgreiðslu mála þeirra. Hvað verður það þá? Það er góð spurning það var greint frá því fréttin RÚV fyrir helgi að afgreiðsla umsóknum alþjóðlega vernd frá Venezuela væri hafin að nýju eftir að útlendingastofnun stöðvaði hana í desember í fyrra til að endurmeta aðstæður og þeir eru búin að vera að fjalla um þetta núna undanfarið eitthvað og búið að rökraða mikið um þetta á þinginu en ég held að þetta er náttúrulega svo skrítið mál að því þeir sjálfstæðismennir í einhverjum rosalegum miskilning með af hverju verið er að hleypa Venezuela búum inn í landið og það er svona lagaflækjur í þessu Þetta er svona hálfgerð samsæriskenning að sjálfstæðismenn hafi viljað búa til rosalega grílu svona Flórida Íslands þetta væri Já, við erum að búa til Flórida á Íslandi Já, þetta væri svona allir þessi flóttamenn væri þá vantarlega hægri menn Já Svo er það samt ekki einu sinni vist hann Smári var með strákmann frá Venezuela daginn og hann vildi meina að þetta væri bara bull svo maður veit að ég veit það ekki ekki til Nei, einmitt Þannig fannst þetta smá samfærandi samsæriskenning því að með við hvað eru harðið við alla aðra af hverju eru bara að segja já amen við þá sem kom frá Venezuela Já, þetta er náttúrulega þeir voru búin að bara ákveða það að þarna væri svo hræðileg vinstri stjórn að þeir eru að bjarga fólkinu Já, miklu verða þarna heldur í Írak þetta er bara stór skrítið þetta er bara mjög fáralegt og þetta náttúrulega fór í andlitið á þeim aftur en ég veit ekki hvað þeir ætla að gera núna Þeir eru kannski frétt það að þetta væri bara ekkert allt hægri menn Já, þannig að þeir eru bara stoppið það getur verið Nei, þeir náttúrulega áttuðu sig á því að það voru bara farnar einhverju auglýsingaherferðir í ganga það sem var að auglýsa hérna frábært menntakerfi og velferðarkerfi á Íslandi og bara frábært tækifæri En það segir nú samt sitt að þetta er nú ekki fleiri Já, það segir líka sitt Ég held að búum 10 miljóna í Venezuela 30-40 miljónir Það er 2000 sem hennar kom ykkar Já, það er bara einhverju örfár Já En þeir, það verður forvindilegt að vita hvernig þetta endar. En það er annað núna, að því núna alltaf hefur bæði Venezuela verið bara hleypt og takmarkað hingað inn og svo hefur við náttúrulega verið að taka móti Úkrænumönnum líka. Þannig að hlutfall grunnskólanema með erlent móðumál hefur aldrei verið herra. Það eru nærri því 14% grunnskólanema á Íslandi eru með annað mál en íslensku á móðumáli. Þá fer ég nú að hugsa eitt að einhverstað sá ég að hlutfall hvort það sé íbúar eða bara með kennitölu ég held þess ekki ríkisborgarar á Íslandi væri 25% en í grunnskólum er það bara 13 að í rauninni hlutfallslega er þetta miklu færri börn heldur en fullorðnir fattar þau? Er það ekki? Nei, er ekki fullorðnir eitthvað 10% eða? Nei, ég sá 20 20%? Já, 25 það var einhverstað sá ég það
ég held Já, en er það ekki, nei það er það ekki eðlilegt í rauninni? Að sé þá... Já, það sé fleiri fullorðnir. Fleiri fullorðnir. Jú, ekkert endilega. Nei, ég veit ekki. Nei, ég veit ekki. Ég átta mig ekki á þessu reiknistæmi. Ég var bara alltaf að fatta þetta núna, sko. Þú er að biðja Gunnar Smára að reikna þetta út. Hann er mjög flinkur í svona prósentureikningi. En sko, með við það, þá er sko... Nei, ég meina þetta meikar alveg sens að einhver leiti. Segjum þetta sé 25. Já. Að þá er kannski sko mjög mikið af því bara svona farandverkamenn sem er ekki til að með börni sinni, sko. Já, það er endar alveg rétt, sko. Það er náttúrulega mikið af farandverkafólki hérna. Já. En já, en stundum er, já, einmitt. Jú, einmitt. En ég veit ekki. Herðu, ein svona kostuleg frétt í lokin að hann Ásmundur Friðriksson, þingmaður Sjálfstæðisflokksins fekk 10 á leigubílaprófinu sínu og ætlar að bjóða upp á engaferðir til Eyja. Já. Þannig að varstu hissa? Nei, ég var ekki hissa. Þetta kemur með reynslunni. Þetta kemur með reynslunni, hann hefur náttúrulega gríðarlega reynslu að því að keyra. Já. Þannig að Þetta er örugglega það skemmtilegsta sem hann gerir. Ég hugsa það, sko. Þess vegna ætlar hann bara... Sumum finnst rosa gaman að keyra. Já, einmitt. En hann er bara á þingi að plana bara næsta skref og... En byrju, hann er ekkert að hætta á þingi. Já, ég meina... En hann er ekkert gefið í skinn hans að hætta. Hann er ekkert minnst á það. Svo ætlar hann kannski við kannski að borga fyrir þessu túrista. Kannski. Ég veit ekki hvað hann er að hugsa, sko. Akstuskjald hérna, það var nú alveg líkt honum, sko. Já. Þetta er svona. Herðu. En hann var vist ekki meti lengur. Nú, hver á metri? Nei, það er þingmaður VFG. Nú, hvað þingmaður? Hann er fyrir norðan og er bróðir Ásgeirs seðlabankastjóra. Nú? Ég man ekki hvað hann heitir. Hann Jónsson, vantarlega. Og hann er fyrir norðan, VFG. Hann keyrir eins og vindur. Já, hér. Ég einhvern tíma árið að skoða þetta og þetta var bara svona stjarnfræðilegt, sko. Hann var eins og hann var að keyra bara, sko, hann var eins og var að keyra meira en að svæfi, sko. Já, hér. Já, herðu, meiri fréttir á morgun, þetta er orðið nóg í bili. Já. Ég ætla að fá Sonju Magdalenu Mörtudóttur og Trausta Breiðfjörð Magnússon að rauðaborðinu eftir smástund. Já, þau eru sest við rauðaborðið borgarfulltrúarnir okkar, Sanna Magdalena Mörtudóttir og Trausti Breiðfjörð Magnússon, verið velkomin. Takk. Þið voruð að koma að borgarstjórnarfundi og það var verið að samþykkja mál sem þið lögðu fram? Já, það var þess að tillaga að við myndum halda svona borgaraþing opið málefni leikskóla og umönnun ungra barna og það er ekki oft sem að svona mál bara fljúa í gegn og svona mikið jákvæðni en þetta er þess að tillaga að hafa opið borgarþing þar sem að íbúar og sérstaklega foreldrar ungra barna eru velkomin til þess að bara ræða sína reynslu og upplifun af því hvernig borgin er að standa sig í þessum málum og svona ræða þetta dálítið öll svona saman. Það hefur náttúrulega verið mikið mótmæli í Ráðhúsinu þar sem foreldrar eru að mótmæla því að börnin þeirra komist ekki inn á leikskóla og svo líka vitum við að starfsfólk er með sína sín á leikskólamálin, starfsfólk leikskólana þannig þetta er svona eins og talað á ensku oft sem svona town hall meetings. Já, bara borgarafundur og svona, ítundi lýðræðið í rauninni. Það vitnar í lýðræði stefnu borgarinnar og það er talað að það er að halda borgarþing reglulega. En það er ekki gert. Hefur ekki verið gert. Nei, aldrei verið gert. Veit ekki með aldrei en allan aldrei síðan þessi tillaga lýðræðistefnu var samþykkt í árið 2021, október. En er eitthvað í þá til það hvað á síðan hvernig á að vinna úr svona þingi eða hvað eða er þetta bara til þess að lefa fólki að koma og tala og svo bara verður svo bara ekkert gert við tillögur eða hugmyndir sem að koma? Í rauninni er þegar fjallar borgarþing í lýðræðisstefnu og þá er þetta að hugsa sem svona vettvangur til að tjá skoðanir en að ekkert endilega tala að þetta veri bindandi fyrir sveitarstjórn en svo erum við með líka lög sem sagt að ef ákveðin hluti sveitarfélags óskar eftir fundi þá þarf að verða við því og þá er alls konar svona umgjörð utan það
það í rauninni hvort að ákvarðanir eiga að vera bindandi eða ekki. Þannig það svona allt annar vinkill en það eitthvað sem væri líka athyglisvert að fara, þú veist, þannig að þau sem að mæta á fundin fái svona dálítið virkilega að taka þátt í stefnumótun. Já, en það þarf ekkert endilega heldur samt kannski endilega að vera bindandi þó að það sé sko hlustað á og tekið inn í einhverja vinnu, áframhaldandi vinnu og þróað. Að við borgarfulltrúar líka eins og við hugsaum með borgarþingið að við verum til þess að hlusta. Nákvæmlega, það bara það sé tryggt í rauninni. Mist það eiginlega aðalatrið kannski. Algjörlega. Það sé bara ekki borgarþing bara til þess að því það oft svona sýndalýðræði í gangi hjá sveitafélögum sko, finnst mér allavega. Einhverja svona, þú getur valið að setja pening í róluvöllin þarna eða lýsinguna þarna, þú veist að búið að velja fyrir þér nokkur atriði og látið eins og þetta sé rosalegt lýðræði sko. Það snýst að vera bara í beinum tengslum og samskiptum við íbúana. Já, í rauninni þetta svona eins og að vera bara í hvaða samtöku sem þú ert í sko og vera í beinu samtali við grasrótina. Það er sama þannig náttúrulega með bara íbúana. Já. Herðu, og hvað var fleira til umræðu á fundinum í dag? Þú voru náttúrulega að fara yfir fjármálin. Það var mikil umræða fjármál borgarinnar. Já. Sjálfstæðismenn ósku eftir að það tekið á dagskrá en umræðan fór að mestu hluti í það bara hvernig við getum skorið meira niður í borginni og hvernig það sé best gert og það var mikið verið að vitna í Árborg og þar sé verið að fara svo sterkar niðurskurðaðgerðir og borgin ætti að gera það líka. Það er náttúrulega verið að fara að stefna á aukna útvistun og segja upp starfsfólki og allt þannig sko. Já. Þannig að umræðan var svolítið þarna hægra megin. En við komum hann inn í umræðan og tölum að það náttúrulega þarf að leggja útsvar á fjármagnstekjur, komið þann vinkil inn og við þurfum líka að hugsa tekjuhliðina, ekki bara hvernig við getum skorið niður endalaust og bendum líka á það að þetta getur orðið vítarhingur og þú ferð að skera niður, það leiðir til svort að skera ennþá meira niður, seinna meir. Ef þú ert að útvista til dæmis skúringum, þá ert að fá fólkin sem er á lægri launum, sem hefur þar að leiðandi ekki efnað að borga leiguna sína og hefur ekki efnað að borga fyrir mat. Þá þurfum við útvika þjónustu borgarinnar, þannig að þetta mun kannski bara kosta meira. Og það er ekki verið að fara langt í þessar umræðu og þetta er svona, já, kannski svolítið sýndarmennsköft hjá hærinu í þessu. Það svo núna náttúrulega var verið að leggja fram hann að fjármála áætlun ríkisstjórnarinnar og þar var ekki mjög svona bjart heldur hvað var að sveitafélögin að því ríkið í náttúrulega einhverju svona niðurskurðapælingum líka sko þannig að þetta er einhvern veginn á eina bókina lagt. Já, það er einhvern veginn verið að slá í trommurnar núna, nú verið öll sveitafélög og ríkið núna að fara í niðurskurðin. Er þetta COVID, verið að borga upp, greiða upp útgjöld úr COVID eða hvað er eitthvað að hjá borginni í rekstrinum? Hvað finnst ykkur? Ég myndi segja sko forgangsröðunin er náttúrulega kolröng. Þetta það fjall til COVID-kostnaður en það var líka ákveði sko sem viðbrögð við COVID og þá setti borgin fram svona aðgerðapakka sem átti að mæta fjölskyldum og fyrirtækjum og ákveði að flýta lækkun fasteignaskatta á atvinnuhúsnæði og gerði það þarna 2021 þannig að hlutfalli fór úr 1,65% niður í 1,60% og þetta kostaði borgina í kringum 450 milljónir. Þannig að næstum hálfa milljarður. 0,5%. Þannig að það kom aldrei svona flöt skattalækkun á öll fyrirtæki í borginni og sem svona COVID-viðbragð þannig að það er náttúrulega þegar þú ert fann að skerða í rauninni tekið möguleikana þá hefur það líka áhrif. Þannig ég myndi segja þetta sé forgangsröðun, COVID, náttúrulega við erum ekki að fá inn ákveð fjármagn sem við ættum að vera að fá inn sem við sósíalistar teljum rétt að koma að útsvari af fjármagnstekjum en svo er það líka varðandi ríkið að við erum ekki að fá í rauninni gegnum jöfnunarsjóð þar sem við teljum að ættum að fá vegna þjónustu við íbúa. Þannig að þar er eitthvað sem að náttúrulega skóin kreppir þar og á örugglega ekkert að bæta neitt mikið úr sko eða neitt. Það er verið að skoða þessar reglur jöfnunarsjóð en það er ekki alls sveitafélög sátt við í rauninni breytingarnar sem hafa verið lagðar til sem yrði þá einhverju leyti góðar fyrir Reykjavíkurborg og stöðu hennar en þetta tekur allt sinn tíma. Já, Já, þetta er einhvern veginn
ótrúlegt í rauninni. Ég er búin að vera að hugsa þetta svolítið undanfarna daga því það eru þessi hlutir sem að sko sveitarfélögin eiga að sjá sko eins og heilsugæslan og skólakerfi. Ekki heilsugæslan. Ekki heilsugæslan. Nei, heilsugæslan hún er ekki á, hún er samt í sveitarfélögunum sko, er það ekki? En við berum ekki ábyrgð. Þið ber ekki ábyrgð á henni sem slíkri, hún er náttúrulega sjálfstæð þannig lagað. Það er ríkið. Já. En þetta er í nær þjónustu. Þetta er í nær þjónustu samt sko. Þannig að þetta er sliti frá til dæmis spítalaþjónustunni og þannig. Þannig að og svo er þetta misjafnt eftir sveitafélögum líka og hverfum og annað. Og en sko heilsugæslan er bara svona eitthvað lama batteri, bara gjörsamlega lamað. Þannig að löng bið eftir að fá tíma við lækni alltaf lengjast og það er ekki heilsugæsla til dæmis í Grái núna. Er ekki heilsugæsla í Grái? Henni loka tímabundið, það er verið að fara einhverja lagfæringar skils mér. Á húsnæðinu? Já. Var það Myglumál eða eitthvað svoleiðis? Ég er ekki alveg með að hreina, þetta er hann í Spönginni. Já. Og já, það var umræðið mitt daginn að því sjálfstæðismenn vildu koma því að laginnar opnuð einkareikin heilsugæslustöð þarna. Já, einmitt. Þannig að þeir voru að leita að lausna með það sko, en tímabundi er engin heilsugæsla í Grái. Þannig að þetta náttúrulega varðar borgarbúa. Auðvitað. Sjálfsögðu. Þetta er alveg svakalegt. Herðu, það er annað risastórt réttlætismál sem er búið að vera í gangi í borginni og það er ljósleiðara málið. Trausti, þú rabbaður aðeins við fréttastofu RÚV þetta mál hvað í gærkvöldi eða fyrrakvöldi? Já, sunnudagskvöldi var þetta í fréttunum, já. Það er það var satt niðursta satt í svona hóp sem var að fara yfir hvað væri best að gera í stöðunni. Já. Og flokkar meirihlutans í þeim hópi leggja til að það verði einkavæddur 40% hlutur í ljósleiðaranum. Segðu okkur aðeins bara svona, eins og bara ég myndi ekki vita neitt þetta. Hvað snýst þetta? Borgin á og rekur? Já, borgin á og rekur ljósleiðaran. Ljósleiðarin sér að útvega bara okkur, internet, þetta er gagnaveita. Hétáður gagnaveita Reykjavík var stofnuð og stofnuð í þeim tilgangi. Þetta var bara rekið einhverju borgin á sín tíma. En já... Þetta er hluti af veitum í dag eða hvað? Nei, þetta er já, Orkuveita Reykjavíkur á ljósleiðaran. Og já, en og við færum rauk fyrir að Orkuveitan gæti og hún má veita ljósleiðaran fé og gæti gert það. En þau vilja ekki fara þá leið, þau vilja frekar sækja þetta frá einkaaðilum. Þannig að einkaaðilar ná 40% hlut í félaginu. Já. Þannig að það er í rauninni bara verið að einkavæða internetið. Já. Það er ekkert öðruvísi. Nei. Og þetta eru grunninnviðir og þetta er bara eins og lagnir og rammagn og vegakerfi. Þetta er eiginlega samt sko, þetta er pinnlítið kannski meira alvarlegt heldur en ef það væri verið að einkavæða eitthvað vegakerfi vegna þess að þetta eru svo persónulega gögn. Já, líka það. Já. Algjörlega. Þannig erum við að flytja, við erum að nota heimabankan og við erum að skrá okkur inn í allan fjandann. Svo rosa mikið ógagsa í kringum eignarhaldið eins og þetta Ardian félag keypti Mílu af símanum. Það er eins fyrirtæki ljósleiðari Míla. Það er franska félagi. Já, franska félagi, en það er samt óljóst sko hverjir á baku að það hefur verið einhverja vangaveltur hvort þetta gætu jafnvel verið einhver Íslendingar á baku, maður veit það ekki, en það segir svolítið mikið að maður veit ekki nákvæmlega hverjir þetta er og það er minnst vera ákveðin hættalegi í því eins og við talar upplýsingarnar okkur að það séu höndum einhver aðla sem við veitum ekki hverjir eru heldur. Þannig að þetta er allt saman mjög sérstakt og bara óhugnalegt. Já. Ég man sko þegar það var verið að einmitt við byrjaði að reyna að einkavæða vatnið í Suður-Ameríku og eitthvað svona fyrir nokkrum árum sko, eða 10 árum eða eitthvað svo les og það var alveg fór mann sko. Ég man ég tók þátt í einhverjum mótmælum einmitt hvað var það veitur og vatn og eitthvað en að því það er náttúrulega búið að vera einkavæða og gera að sko þessi fyrirtæki í rauninni í eigu sko ríkis og sveitafélaga að svona hálfgerðum einkafyrirtækjum og reka þau eins og svona kapitalísk fyrirtæki í staðan fyrir að reka þau bara sem í rauninni grunnþjónustu og í eigu íbúana. Já, hann komum við svolítið inn á EES fyrirkomulagið og tilskipanir þaðan. Það er
segi ekki beint að við verðum að einkavæða þetta en það svolítið verið íta í það átt vegna þess að félög eins og í fjarskiptainviðum þau megi ekki fá beint fjármagn frá hinu opinbera. Þannig að þau eru þá tilneydd til að reka sig eins og hvert annað fyrirtæki á markaði og svo þegar að fer að kreppa að og þeim vantar kannski meira fjármagn þá má borgin eða ríkið ekki koma að inn þá leitaðu til einkaaðila til þess að fá meira fjármagn og þurfa þá að selja þannig að þetta endar smám saman í því að þetta verður allt einkavætt og ræturnar þarna eru tilskipanir frá Evrópu, það er bara þannig. Þannig að og bara það að við sem í EES þó við séum ekki eins og í Evrópusambandinu sko, þá eru við neyðust til þess að taka þátt í þessu. Já, við sko neyðumst og ekki neyðust, við getum staðan er kannski erfiðar en hún værum ekki í EES en orkuveitan getur veitt féðinn ef það væri pólitískur vilji þá gætu orkuveitan komið féðinn þá var verið að greiða 4 milljarða arð á síðast ári þannig að það, þú veist, staðan er góð í félaginu og það ætti alveg að vera hægt en það er kannski ekki einhver langtíma lausn að vera alltaf að treysta á eitthvað móðurfyrirtæki sem endalaust að komið féðinn þess vegna viljum við að við Ísland fái undanþágu frá þessum tilskipunum vegna þess að við erum lítið land, fáir íbúar og þetta bara passar ekki að reyna að reyka eitthvað svona samkeppnismarkaði kringum þetta er bara fákeppni. Já, einmitt. Og gæti bara orðið einokun sko. Já. Það er engin svona þið fáið ekkert áhert með ykkar rökum inn í borgarstjórn. Vinstri grænir eru á sama máli eða hvað? Já, þau eru á móti þessu sko. Það eru VFG og sósíalistar. Það eru VFG og sósíalistar. Svo erum við að leggja fram tillögu á morgun, það verður sem sagt auka fundir í borgarráði til þess að taka þetta erindi fyrir og við erum með tillögu sem sagt að við svona leitust við að fá þessa undanþágu og tölum við Alþingi og ríkisvaldið þannig að við erum svona með þessa tillögur þarna. Já, ætlaði að reyna að fá einhvern auðlust eitthvað hljómgrunn með það. Já, við sjáum Alþingi núna er að leita stjórnvöld er að leita leið til að fá undanþágu vegna tilskipana sem varða flugfélögin á Íslandi. Þau alveg rjúka til handa og fóta til þess að hjálpa Icelandair og ferðaþjónustunni. Já, einmitt. Mér finnst það alls ekki saga að leita leiða til að sjá hverju viðbrögðum verða frá Evrópu. Já, til að vernda almanna ægur í rauninni. Já. Og bara tryggja það að við fáum þjónustu á bara sem lægsta verði líka því að það er ekki að fara að gerast eða það er fákeppnið einokun. Og það er það sem gerist þegar við búum á svona litlu landi en það er samt verið að búa til eitthvað svona gerfi markaði kringum þetta. Hvernig er með, sko, við erum að tala um internetið, og þegar við erum að tala um svona innviði, ég meina þegar við erum að tala um vatn og hita og allt þetta, að þá eru, ég meina, þetta er eitthvað sem er lífsnauðsilegt fyrir okkur hérna á Íslandi, til dæmis að hita upp húsin okkar og annað í þeim dúr. En lífsnauðsilegt fyrir okkur að hafa aðgang að hreinu vatni og þetta er talið með það að hafa aðgang að hreinu vatni er náttúrulega bara í svona mannréttindasáttmálum bara grundvallar atriði. Hvernig er þetta með internetið vegna þess að nú er búið að loka okkur inni í internetinu í rauninni. Þú getur ekki gert neitt, ef þú ert ekki með rafræn skilríki og þú ert ekki með aðgang að heimabanka og þú ert, þetta er vandamál ennþá með gamalt fólk sem er ekki með snjallsíma eða eitthvað svoleiðis, það er algjörlega háð aðstandendum sem eru með snjallsíma og rafræn skilríki. Við sjáum þetta. Þannig að maður velti fyrir sér hvernig er internetið skilgreint sem réttindi eða er þetta bara eins og litið á þetta sem hverja aðra söluvöru á sama tíma og yfirvöldur er búin að loka okkur inn í internetinu í rauninni. Við sjáum að lönd hafa mitt verið að skilgreina aðgengi að interneti sem svona mannréttindi og sem eitthvað sem það átt rétt á samkvæmt lögum og eftir því sem ég skil ég er svona eins og verið að skoða þetta að Ísland hafi í rauninni komið lög þetta árið 2000 og þar sem það segir bara að þetta er hluti af grunnþjónustu í rauninni og svo sjáum við að Finnland, sem sagt ríkisstjórnin þar samþykkti 2009 að festa þetta í lög að það er sem sagt í rauninni bara réttindi að tryggja aðgengi að interneti að það væri þín réttindi og þetta
komst til framkvæmda 2010 en svo hefur við verið að kafa ofan í þetta þó svo að interneti sé skilgreint sem mannréttindi að þá samt þýðir það ekki endilega að það sé ókeypis. Það er meira svona verið að segja að íbúar hafi rétt til þess að komast inn á internetið og þess vegna þurfa að tryggja internettengingu óháð í rauninni staðsetningu eða óháð því hvar þú býrð, svona landfræðilega staðsetningu innan landsins sem þú býrð í og að það þurfa að bjóða upp á internettengingu á viðráðanlegu verði. Þannig við sjáum ekki endilega þó að internet sé skilgreint sem mannréttindi eða svona grundvallar þjónustar sem það átt rétt á samkvæmt lögum að þá fylgir ekki alltaf þessi svona stjættavingill að tryggja í rauninni að þú komist á interneti og hafir efni á því. En við sjáum að Mexíkó setti þetta inn í stjórnarskrá að öll sem búi í Mexíkó hafi í rauninni rétt að þessu aðgengi og það er verið að tala dálítið þessa stafræna gjá út frá í rauninni stöðu fátækra sem að eru þá ekkert að komast inn á interneti. Þannig þar sjáum við meira en á svona stjættavingil og Sameinuðu þjóðirnar hafa ályktað að internetið sé mannréttindi. Þannig það er svona allir gangur á því hvort þetta sé tryggt í lögum og eins og Mexíkó var að stjórnarskráin 2013 henni var breytt til að koma þessu fyrir. En þetta er allavega í mannréttindasáttmálum líka, segirðu? Í rauninni í yfirlýsingu frá frá Sameinuðu þjóðunum. Nei, mannréttindasáttmáli Sameinuðu þjóðunum. Já, yfirlýsing frá þeim í rauninni, en svo líka hefum við séð að það stundum verið að tala í rauninni réttinn til þess að komast á netið út frá öðrum þáttum eins og að stjórnvöld með ekki loka á aðgengi að netinu. Það er líka eitt svona vinkillinn í þessu öllu saman. Þetta er svona eins og, þetta kemur líka inn á til dæmis postþjónustu sem er búið að bara leggja af í grundvallaratriðum, ég meina þannig að þetta er náttúrulega komið í staðinn fyrir svo margt líka. Eins og til dæmis post, þú veist, að geta borið upplýsingar og láta röddina berast út fyrir landsteinana eða, sent frá þeim eða kalla guð má vita hvað, Og samkvæmt nýjustu tölum að þá eru 98% heimila á Íslandi tengd, sem sagt netinu, og við erum ekki í toppnum. Það eru önnur landarnar sem eru með 99% heimila tengd. Já, einmitt. Manstu hvaða lönd það eru? Ég man að var Sádi-Arabía, Sameinuðu furstadæmin, það var Noregur og Írland var þarna fremst. Írland, Noregur, Sádi-Arabía og Sameinuðu arabísku furstadæmin. Já, þau voru þarna samkvæmt í janúar á þessu ári með 99% heimili tengt. Já, herðu, annað mál, voru fleiri mál rædd í dag á borgarstjórnarfundi? ÖBI og bílastæðasjóður? Já, það var ekki á þessum borgarstjórnarfundi en það er sem sagt eitthvað sem er svona búið að vera dálítið í umræðinni og það er eitthvað sem að Trausti hefur verið að fylgja eftir í umhverfis- og skipulagsráði. Já, sem sagt kom aðdragandinn sá að borgarlögmaður kom með álit, ég held að sé svona cirka ár síðan þar sem að hún sagði að það væri ólöglegt hjá borgin að rukka hreyfihamlaða inn í bílastæðahús. Það samræmdist ekki lögum en samt hélt borgin áfram að rukka. Svo kom tilkynning fyrir kannski svona mánuði síðan að nú ætlaði borgin að hætta að rukka. Þannig að já, það er svona staðan sem er núna en það hefur ekki komin einn yfirlýsing út hvernig þau sem hafa verið rukkuð, hvernig þau geta fengið endurgreitt eða neitt svoleið Þannig að já, það er svolítið staðan eins og hún er akkurat núna. Er ekki rosalega ósannlegt að fólk eigi einhverju svona kvittanir úr bílastæðahúsum? Það er einmitt verið að tala alltaf að sé þetta skila þá kvittinum og sína fram á að þú er rétt á endurgreiðslu en það er einmitt, þú veist, í þessum rafræðina heimi erum við ekki að geyma kvittanir fyrir bókhaldi, við erum bara með þetta í appinu. Já, og við fáum ekkit, basically við fáum ekkit á pappír lengur, Nei. En kannski er þetta sækja þetta rafrænt. Allan að vinna fyrir fólk að safna þessu saman og fyrir tími og orka í það náttúrulega og það er bara frekar ömurlegt að borgin hafi einhvern veginn ekki bara farið í þetta strax sem leið þessu þetta álit kom frá lögmanninum. Ég skil ekki hvað tók svona langan tíma og hvað þurfti að bíða svona lengi. Já. Eru fleiri mál sem hafa verið svona í deglunni hjá borgarstjórn? Þetta er svona aðalmálin komin. Já, þetta er svona helsta sem hefur síðustu daga myndi ég segja Já. Þá þakka ég ykkur bara fyrir komina. Gott að fá smá innlit af og til inn í borgina.
Já, takk fyrir. Og við förum yfir í næsta mál. Já, við ætlum að ræða öryggismál og til þess að ræða þær komnar hingað Ingibjörg Sólrún Gísladóttir, fyrrverandi utanríkisráðherra, líklega rétt að segja í þessu samhengi, og Silja Bára R. Ómarsdóttir, prófessor í stjórnmálafræði við Háskólann. Það er aldrei endurskoða svona heiminn, stöð okkur í heiminum og öryggi, það er afleiðing af stríðinu í Úkraínu. Klárlega. Hvað er þetta mikil breyting? Er heimurinn bara gerbreytur? Svo ég spurði svona lítilda spurninga. Ég veit ekki hvað skal segja. Sko, Evrópa er náttúrulega breytt. Það er náttúrulega aðstæður í Evrópu hafa breyst afgerandi með þessari innrás Rússa í Úkraínu. En ef við horfum á svona hinnar almennu svona ógnanir eða áskoranir sem heimurinn stendur andspænis, þá hafa þær kannski ekki breyst við þetta í sjálfu sér. Ég held að sko stærstu áskoranirnar sem alþjóðasamfélagi stendur andspænis, það eru áskoranir sem ganga þvert á landamæri og það eru til dæmis loftslagsbreytingarnar sem ég held að sé ekkert stærsta verkefni til að takast á við og stærsta áskorunin. Það er auðvitað fjöldi fólks á flótta, þessi mikli fjöldi fólks á flótta, sem aldrei verið fleiri á flótta. Það er auðvitað, sko innrás Rússa er auðvitað partur af þessu, en ég vil líka nefna veikari staða mannréttinda og lýðræðis í heiminum, aukin svona pólitísk skautun og uppgangur populískra afla, en ég held að þegar við skoðum þetta allt saman, þá sé kannski stóra vandamálið og ástæðan fyrir við erum með þetta allt saman og eldsmaturinn, það er þessi aukna misskipting í heiminum. Ég held að það sé svona stæðsta áskorunin og stæðsta ógnunin. Það er aukin misskipting auðs og tækifæra, auðs egna og tækifæra, innanlanda, millilanda og millisvæða. En þú býður hendur upp á sko vandamál sem að ójöfnuður, loftslagsmál, sem að krefjast þessi ykkur öflug batteri sem við getum tekist á við það. En á sama tíma er þetta að tala hnignandi lýðræði, aukin polarisering, minni geta samfélagandir segja við þetta bæði innan samfélagana og á milli samfélagana. Þannig að erum við þá í vondum málum? Nei, ég held satt að segja að sko alþjóðakerfið okkar sé í talsverðri kreppu. Og við höfum séð það að það er svona takmörku geta mörgu leyti til að takast á við þessar áskoranir. Við erum náttúrulega með kerfi eins og Sameinuðu þjóðakerfið sem er sett á laggirnar á 5. og 7. áratugnum og það er byggt upp sérstaklega pólitíska kerfið í Sameinuðu þjóðunum, svo er stofnanakerfið annað. Það er byggt upp í kjölfar seinni heimsstyrjaldarinnar og með við hugmyndir sem þá voru og í rauninni eru þetta sigurvegararnir í seinni heimsstyrjaldinni sem að ráða þar mestu. Og ég held að, og ég hef séð það sjálf af mínum störfum að þetta kerfi það ráði ekki við þessar ógnanir sem að við stöndum andspænis. Og við þurfum, það þarf að hugsa þetta kerfi svolítið upp og nýtt. Svo erum við aftur líka með kerfi eins og ÖSE, Öryggis- og samvinnustofnun Evrópu, sem er byggðu upp í kjölfar kalda stríðsins og þessum þegar var mikil bjartsýni að frjálslynda lýðræði væri bara komið sem form sem allir féllust á að virða. Og það er ekki raunin og í rauninni var það aldrei þannig. Ég held að sko Sovjetkerfið gamla hafi aldrei viðurkennt þetta, þó það hafi í orði kveðnu gert það. Og þannig við erum með sko kerfi sem að ekki alveg ráða við þessar aðstæður. Til eldri tímum og öðrum krísum sem já, öðrum krísum og þau hafa náttúrulega, ef við horfum alþjóðakerfi þá hefur alltaf orðið til sko alþjóðakerfi og stofnanastruktúr í kjölfar mikilla hvað maður segja kreppu alveg eins og Sameinuðu þjóðakerfi eftir seinna stríð og Öryggis- og samvinnustofnun Evrópu eftir hrun Sovjetkerfisins og það er eins og kreppur alveg af sér nýjar hugsanir og nýjar hugmyndir og jafnvel ný kerfi og ég held kannski við þeirri stöðu núna við þurfum að hugsa þetta svolítið upp á nýtt.
Silja, bara, þetta tækir undir þessa mynd? Já, og það sem að kannski líka er að gerast er að þetta er alveg rétt sem Ingibjörg Sólrún segir að eftir einhverjar krísur og átök, hvort sem þau eru hernaðarlega eða hugmyndafræðileg, að þá birtast oft nýjar leiðir til þess að móta þessar stofnanir. Og eitt af því sem að maður hefur séð svona í gegnum alþjóða samskipti sem fræðigreinur nú rétt rúmlega 100 ára gömul, þau eru ekkert eitthvað langvarandi en þau hafa skoðað tímabil sem fara lengra aftur. Og það er svona ákveðin að fara ákveðin mynstur að fara úr fjölpólakerfi sem er þá svolítið eins og bandamenn eftir í síðari heimsstyrjöld og eftir hana, yfir í tveggja-pólakerfi sem aftur þá eins og kalda stríðið, yfir í einspólskerfi sem er Bandaríkin eftir fall Sovétríkjanna og síðan kemur eitthvað rof og núna auðvitað erum við að horfa á og kannski sérstaklega á hefur alveg byrjað alveg fyrir Trump en með Trump þá sáum við auðvitað þess að hnignun valda Bandaríkjanna, sérstaklega hugmyndafræðilegs valds þeirra í alþjóðakerfinu og þá hvað kemur til að fylla út í valdatóm og það held ég að sé stór hluti á bakvið árás Rússlands á Úkraínu er að Rússland er að reyna að fylla út í valdatón sem að þau hefur skynjað í alþjóðakerfinu til þess að hafa áhrif á það hvernig alþjóðakerfi mótast í kjölfarið og við sjáum líka hvernig Kína er að spila sína afstöðu gagnvart Rússlandi í þessu stríði og er þá að reyna að keppa við og hvað við fáum út úr þessu, hvort sem það er einhver breyting á Sameinuðu þjóðunum, hvort það er einhver önnur kerfi sem að koma fram eða hvað, en þetta er eitthvað sem ég held að við munum þurfa að bara vera tilbúin til þess að takast á við og það er til dæmis neitunarvaldi í Sameinuðu þjóðunum, það að Rússland sé sem er formennsku í öryggisráðinu þegar það er árásarríki í alþjóðlegu stríði að það er náttúrulega bara skelfileg tilhugsun en svona var kerfi sett inn það alþjóðakerfi lærði það af þjóðabandalaginu það þurfti að kaupa stórveldin inn með því að gefa þeim sterkari stöðu heldur en minni ríkjum og þá fengu þau þetta neitunarvald og þó að það hefur verið gerað marga tilraunir til þess að breyta því og bara núna eins og eitt minnsta ríki í kerfinu, Liechtenstein fékk í gegn að núna þurfa neitunarvaldsríkin að útskýra af hverju þau eru að neita þau gátu gert það án nokkra útskýringa lengst af það sýnir alveg það er hægt að hneka til, það er hægt að breyta kerfinu lítið en það þarf einhvern stóran skell til þess að við breytum því mikið En það er ekki líka til þess að verði til nýtt kerfi þá þarf að vera einhver sigurvegari sem að mótar kerfið í sinni mynd eins og gerðist eftir seinni heimsstyrjöldina eins og gerðist eftir hrun Sovét að það þarf að vera einhver ráðandi aðili eða hópur og hver er hann? Það er auðvitað það sem ég er að segja það er sem að sér þessi ríki sem að eru að reyna að breyta kerfinu sér í vil eins og Rússland, eins og Kína og maður sér að þau eru tilbúin til þess að reyna að móta kerfið en maður sér það ekki endilega frá öðrum ríkjum, vissulega Macron fór til Kína þarna núna nýlega og svona maður heyrði að það voru hann sagði hluti þar sem hann vildi síðan ekki láta hafa eftir sér í Evrópu Politico gaf út yfirlýsingum og þau var ekki tilbúin til þess að birta ritskoðað viðtal við hann, þannig að það er einhver samtöl í gangi einhver staðar sem við auðvitað sjáum ekkert öll bara fyrir opnum tjöldum sko. Það sem að grípa boltan hjá það sem varst að tala að Rússland og svo núna Kína eru auðvitað að reyna að gera sig gildandi sem hinn póllinn gagnvart Bandaríkjunum á sama tíma er það auðvitað utanríkisstefna Bandaríkjanna komið í veg fyrir að annar póll verði til það er stóra máli hjá þeim að koma í veg fyrir það og þetta er auðvitað núningurinn sem við sjáum mjög víða en varðandi þessi samtöl sem er eiga sér stað þá held ég og mér fannst það einhvern veginn að þessi innrás Rússa í Úkraínu það að hún skildi eiga sér stað fannst mér einhvern veginn vera svona sameiginlegt skipbrot okkar allra að geta ekki komið í veg fyrir það að þetta samtal skuli ekki verið í gangi þannig að menn viti svona nokkurn veginn hvað er að gerast það fannst mér svo mikið skipbrot fyrir allt þetta alþjóðakerfi okkar vegna þess að auðvitað eru Rússarnir eru ábyrgir fyrir þessar innrás þetta er þeirra sök þessi innrás en
hinn allir ríkin, að við skildi ekki einhvern veginn átta sig betur á því sem þarna var að gerast og geta gripið til einhverja aðgerða fyrirfram, einhverja hvað maður að segja, fyrirbyggjandi aðgerða. Það finnst mér svo mikið skipbrot. Já, hugmyndir okkar að það var þetta að halda upp í friði með einhverjum tilteknum aðferðum, ef það var markmið, þá brustu þær. Eins og til dæmis að það að stunda viðskipti við Rússa og tengja þau inn í viðskipta heim Evrópu myndi leiða til friðar. Það komið ljósa svo bara ekki. En þetta náttúrulega það sem var eiginlega megin stefnan í alþjóðamálum áratuginn undan. Já, en svo náttúrulega svona batteri eins og Öryggis- og samvinnustofnun Evrópu, hún það er búin til þess að þetta samtal sé í gangi og það er markmiði með stofnuninni og það bregst og samt held ég að eins og staðan er núna sé þetta svo stofnun sem ætti að geta kannski grípið inn í varðandi þessi átök og ætti að geta haft einhvern hlutverk því að þar eru þó Rússarnir allavega við borðið og það er mikilvægt. Þú sagðir hérna með að Rússar væru og Kínverjar væru að stíga inn í svona tómarúm eftir, það þannig með innrásina að hún sé að Rússland hafi séð að þau gætu farið í innrásina vegna þess að yfirburði Bandaríkjanna í heiminum eða ríki beygðu sig ekki í jafnvirknum mæli undir þá að það væri þá möguleiki að gera þetta eða heldur að Rússar séu eða Putin séu að sjá það fyrir sér að með innrásinni að þá styrkjan sína stöðu og alþjóðavettvangi? Ég held að sé kannski frekar það fyrra en einhverju leiti líka seinni þátturinn að auðvitað það þegar að Rússland tekur yfir Krímskagan fyrir að verða áratug og afleiðingarnar eru eiginlega bara nákvæmlega engar að þá lærist auðvitað ákveðin leksía sem er að alþjóðakerfið bregst ekki við. Þannig að endurtekning verður líklegri. Þannig að möguleikin og trúin sem að Rússland virðist hafa haft á því að þau gætu bara gerð sigrað Úkraínu á örstuttum tíma hafi þá leitt til þessara ákvarðanar. En hins vegar líka held ég að við hérna á Vesturlöndum séum í svo litlum ég lifum í tölvöru blekkingu með það að meiri hluti allra ríkja í heiminum standi með Úkraínu eins og Evrópuríki gera vegna þess að það er fjöldin allur af ríkjum og kannski sérstaklega í svona hinn nætturanu suðri sem að telja þetta bara fullkomlega í lagi og Indland til dæmis sem að stærsta fjölmennasta lýðræðisríki í heimi það hefur ekkert verið neitt afgerandi í sinni afstöðu með Úkraínu, ég frekar daðraði mitt við Rússland að mörgu leiti. Þannig að hvað má og hver dæmir, það er, þú veist, við erum á öðrum ásnum held ég, langflest, með könnun sem ég fyrir að kynna þess á miðvikudaginn, sem að sýni það að langflestir Íslendingar styðja, vilja styðja við Úkraínu, frekar heldur en Rússland og eru jafnvel stóru hluta tilbúin til þess að borga fyrir það. En það er ekkert allstaðar sem að það er. Og sömuleyti hefur í kjölfar stríðsins raunverulega svona staða Kína mörguleyti styrst í öllum öðrum deildum jarðar heldur en okkar. Mér langar aðeins einmitt út af þessu að ég var í Bagdad þegar Rússarnir gerðu innrásina í Úkraínu og þá fann maður mjög vel fyrir því að fólk það fann mjög til með Úkrænumönnum að þeir skildu þurfa að lenda í þessu að verða fyrir þessari innrás en leið sagði fólk svona þú getið þið bara slegist á ykkar vallarhelmingi þið hafið hingað til verið að slást á okkar vallarhelmingi gerið þetta út þetta núna bara heima hjá ykkur þetta kemur okkur í sjálfsög ekki við það var ólögleg innrás í Írak og hver voru afleiðingarnar af því? Írak rjúkandi rúst en pólitískar afleiðingar fyrir Bandaríkin voru þetta engar þannig að þetta er auðvitað viðhorf sem að maður sér víða. Það kærðu sig ekki hneykslan okkar Vesturlandabúa yfir innrásinni? Nei, en þar með er ég ekki að segja að þeir hafi ekki fundið til með Úkrænumönnum og tekið afstöðu með fólkin í Úkrænu en það er hinn pólitíski vinkill að þessu sem að var svolítið grátbroslegur ef maður má segja sem svo. En ef maður reyna að lesa bara í svona almenn umræðu þá vorum við á tímabili þar sem að trúa því að aukin viðskipti myndu leiða til friðar og það var bara ríkjandi trú. Svo bregst það og þá er einhvern veginn bara
býst Evrópa í kvelli? Er ekkert annað vit í Evrópu heldur? Er þetta einu kostinni sem Evrópa hefur? Og sömuleyti sakna með þess að sé einhvern veginn svona alvöru umræða öryggismál einhvern annan hátt heldur en það að við verðum einhvern veginn að vígbúast gegn Rússum. Að það sé einhver meira sem við ættum að vera. Þetta tengir svona bara hugmyndum okkar farsæl samskipti milli þjóða. Já, sko ef við má aðeins stíðin á þetta sko. Ég held að nefnilega það sem að Rússunum hefur tekist að þeir eru ekkert bara í hernaðarlegu stríði við Úkraínu, þeir eru í fjölþáttastríði við Evrópu og það eru þetta gasið til dæmis eina spurningunum sem ég er með þessari könnu núna er einmitt svona reynda aðtuga sko, væri fólk hér heima tilbúið til að borga ef að fyrir stuðning og voru með svona tveggja þáttar spurningu sem reyna að mæla hvort að kostnaðurinn sem að þú sem einstaklingur finnur hefur áhrif vegna þess að það sem að sá svo mikið í Evrópu í vetur þegar fólk var alltaf að borga 4-falt, 5-falt fyrir orkuverð til þess að hita heimili sín að þá þetta kemur, hvaðan kemur orkan? Jú, þetta er hækkun vegna þess að það er ekki verið að kaupa á Rússlandi og vill þá fólk kannski bara að stríðinu ljúki, gefa eftir þannig að þú veist sko þetta stríð er miklu strategískara kannski heldur en að við ræðum það bara á þessum hernaðarlega grundvelli að þá erum við að missa af stóru myndinni sem er að það er verið að reyna að tryggja að almenningur í Evrópu sé ekki tilbúin til þess að veita hugmyndafræðilega stuðning við Úkraínu sem er þolandinn í þessu stríði sko. Þannig og þetta held ég að sé eitthvað sem að við kannski vannmátum og við þá bara Vesturlönd vannmátum getur Rússa til þess að hafa þessi áhrif og þú nefndir á einhvern smári með voru með ekki undirbúin og svona, ég meina Bandaríkin sögðu Zelenský nokkrum dögum fyrir innrásina að þetta væri að fara að eiga sér stað. Þú mennst það þegar það fréttir komu að þá vantaði ekki rattinir í Evrópu sem sögðunni hvaða? Já, og hann sjálfur sagði hafa dreigið það ef að svo voru allir hissa þegar það ráðist inn þótt þetta væri sko margbóða morð. Já, það sem ég var að segja sko, það er það sem er sko vangeta okkar einhvern veginn til þess að sko átta okkur á því hvað er að gerast og geta brugðist við í tíma. Það er stundur sagt sko að njósnarar séu mjög þarfir vegna þess að þeir vita þá, þeir hlera á hvað er að gerast og eiga að vita hvað er að gerast. Þeir þurfa að geta sagt eitthvað sem skilur fréttirnar. Já, þeir verða að geta upplýst einhverja sem að geta hafa móttökuskilyrði til þess. Já, það eru þau sem hafa eiginlega brostið því það er eins og Evrópa hafi ekki verið almennilega að hugsa öryggismál. En þá kemur eftir fjölþáttaógnirnar sko sem að til dæmis er upplýsingaóreiða sem eru þetta greiðlega mikil í samfélaginu og hún tengist þessum þáttum sem þú byrjaðir á að tala líka Ingibjörg Sólrún með hnignun lýðræðis, mannréttinda staða fjölmiðla loftslagsmálin allir þessir þættir eru undir í áráðusstríði sko og þegar að það verið að setja út upplýsingar sem að jafnvel þegar það koma sko stærstu, öflugustu leyniþjónustur í heimi koma upplýsingar og þú segir nei, ég meina það. Já, það er sko upplýsingaóreiðan er og eins sko af hverju átti maður að trúa þessu? Nei. Af hverju átti maður að trúa þessu? Það var logið í aðdraganda Íraksstríðsins. Þar var fólki sagt að það væri aðsteðjandi ógn vegna þess að Saddam Hussein réði yfir efnavopnum. En sko svo reyndist það ekki vera þannig og ég upplýði það sjálf núna í aðdragandi innrásunum í Úkraínu að þegar Bandaríkjamenn sendu út þessi signal ég segi það alveg satt sko, ég upplýði þá er þetta ekki bara aftur sami blekkingarleik. Það er mentu afstafa að þessi menn hafa verið að ljúga á okkur áratugum saman alvarleg mál, hví ættum við að trúa þeim? Já, hví ættum við að trúa núna? Já. Herðu, áður en að við tölum svona upplýsingaóreiðu og hnignun lýðræðisins að ef við horfum á sko heimsmyndina að þá eru við lítið sker í Norður-Atlantshafi inn á áhrifasvæði Bandaríkjanna. Skipta þessi straumhvörf okkur einhverju máli? Ég meina, eru við ekki
við að breyta ykkur í afstöðu okkar? Ég meina, nú erum við fámenn og það bara einn maður á Íslandi sem gerir kröfur að við byggjum upp her. Þannig að hversu miklu máli skiptir þetta okkur? Og þá ég ekki að tala að þú veist að við sýnum siðferðilega stuðning í einhverjum ræðum á NATO-fundum og svona. Ég segi, hvað máli skiptir svona aðgerðir okkar í hefðu okkur öðru sér núna heldur við gerðum fyrir 3 árum? Kannski ef ég tek akademísku, Ingibjörg Sólrún hefur reynslun að vera í pólitíkinu og vita hvernig er hægt að taka afstöðu þar. Fyrir smáríki eins og Ísland þá skiptir gríðarlega miklu máli að við tökum afstöðu með alþjóðalögum, alþjóðarétti, mannréttindum og það eru okkar fyrstu varnarlínur. Þar liggja, auðvitað getum við ekki tryggt að allir munu virða þær, en ef við tökum ekki að skýra afstöðu með þeim sem að verða fyrir brotum á alþjóðalögum, þá erum við að kalla þá erum við bara að kalla á það ef við verðum fyrir þeim brotum og þá njótum við ekki stuðnings. Þannig ég tel frekar augljóst að þetta skipta okkur máli vegna þess að í alþjóðakerfi þar sem að má vaða inn í önnur ríki með ofbeldi að það ekki verið að virða grundvallar reglur Sameinuðu þjóðanna og grundvallar viðmið bara fullveldi og sjálfstæði ríkja og bann við íhlutun innan landamæra annarra ríkja að ef við tökum ekki undir það þá hver ætti að gera það þá? En við í pólitíkinni gerum það ekki, við gerum það bara stundum. Ef það okkar lið sem ræðst inn í Írak eins og þú nefndir áðan, að þá eru við alveg sátt. Þar auðvitað er vandinn og það var eitt af því sem maður horfði á þegar þessi innrás byrjaði að það er samaburðun við Írak og þetta var hrópandi en við hefðum átt að vera öðru megin við þá línu þegar árásin í Írak. Ég veit það. Utanríkisstefna okkar er að við erum bara í liði með Bandaríkjunum og við tökum samstöðuna fram með sannleikan. Ég veit ekki hvort að ég get tekið undir það að við séum þar. Það voru náttúrulega 2 menn sem tóku þessa ákvörðun að styðja innrásin í Írak og það var talað það þá þegar þetta væri ólöglegt og bara 3 dögum fyrir innrásina þá var talað að það þyrfti sérstaka samþykkt í öryggisráði Sameinuðu þjóðanna til þess að það væri hægt að fara þarna inn og svo samþykkt kom ekki. Þannig að það var öllu ljóst að þetta var á svig við alþjóðalög og ég held ekki, og ég held ekki, ég veit það, meiri hluti þjóðarna var ekkert bak við þetta. Stórkostlega, þetta var algjörlega þvert á, því ég öruglega eitthvað rannsóknir sem að sína það, að ég bara mannina tíma, það var stór hluti, stæðst mikil meiri hluti Íslendinga, leita á þetta sem eiginlega bara svona árás á sjálfsmynd sína. Já, vegna þess að það er einmitt, það er, það var náttúrulega undirskriftasöfnun, bara ekki okkar namni og margt fleira, ég var að flytja heim frá Bandaríkjunum akkurat á þessum tíma þannig að þetta var svona samfélagi sem ég kom inn í en já, þannig að ég akkurat sem Ingibjörg Sólrún sagði að þetta voru 2 einstaklingar sem að tóku ákvörðun að setja okkur á þennan lista viljur og þjóða án þess að það væri farið með meiri háttar mál sem til dæmis að ræða við þingið í utanríkismálum, það voru allar reglur vanvirtar. Og þetta gerði náttúrulega Danir líka þetta gerðist líka í Danmörku og þetta er auðvitað þetta er mjög vont að vera með þetta í farteskinu, þessa innrás því að þetta var klárlega brot á alþjóðalögum og ég segi eins og Silja Bára við eigum allt undir því að alþjóðalög séu virt og við verðum að virða þau. Það er bara fyrsta varnarlína fyrir öll smáríki. En ættum við þá ekki að vera í einhverju smáríkjabandalagi því að það getur ekki verið gott að vera með þessa stefnu að megi ekki ráðast inn í ríki en vera samt einhvern veginn alltaf í liði með einu stórveldinu sem er sífellt að gera þetta? Já, það við eigum ekki alltaf að vera í lið eins og innrásin í Írak að hún var ekki til dæmis, við hefðum ekki þurft að samþykja styðja hana vegna þess að hún var ekki á forstöðu NATO þar sem við erum fyrirfram skuldbundin til þess að taka þátt. Það er ekki, það auðvitað kemur bara inn í pólitíkina og þess að ég var svona að reyna að gefa akademískt svar við þessu en kalla hérna á sessunaut minn við að taka kannski pólitíkina meira og hvernig það lítur út en ég tel bara að þarna hafi ég veit ekki hvort maður að kalla þetta mistök það var ásetningur að gera þetta og að ég held á bara mjög slæmum forsendum. En í hvaða liði við erum? Það hefur líka komið eftir innrásina að þá hafa margir komið fram og segja bara heimurinn er breyttur og nú verðum við að taka afstöð til að vera með okkar þjóðum með í liði
og það eðlilega að við horfum meira til samstarfs við Evrópu en í NATO og það á ekki bara við öryggismál, heldur auðlindanýtingu eitthvað fleira því að sömuleyti svona alþjóðavæðingin að ganga tilbaka og þess vegna verður við bara að horfast á hvað sem við viljum það ekki, kannski myndum við vilja búa í heimi þar sem við getum átt samskipti við alla, en bara það er ekki í boði að gerum við að fara inn í svoleiðistíma, þar sem við svona drögum aðeins að okkur og það sem svona bara eðlilegra að vera í Evrópu, að vera í NATO Evrópusambandinu. Sko, við höfum náttúrulega lagt áherslu á það að starfa með það sem kallar like-minded löndum, ríkjum. Það er að segja, og það byggir auðvitað á hugmyndunum mannréttindi og frjálslynd lýðræði og hvað segir maður, réttaríkið og allt þetta sem er grunnurinn svo aftur að öryggis- og samvinnustofnun Evrópu. Og ég held að sá grunnur sé mjög góður grunnur. Og Rússland er auðvitað partur af því og þeir hafa samþykkt þetta og það þarf auðvitað, af því þeir hafa samþykkt þetta þá auðvitað að sjá til þess að þeir starfi í samræmi við þessar samþykktir og það þarf að halda þeim, hvað segir maður, við efnið. Þeir gera það ekki. Nei, þeir gera það ekki núna, þeir gera það ekki með þessari innrás og auðvitað eru mörg ríki í össi sem að fara ekki alltaf all þessum samþykkt, þeir eru ekki þeir einu það er mikilvægt að halda því til haga, en þetta er tæki sem við höfum til þess að reyna að vinna ekki bara með þeim ríkjum sem við eigum svona mjög eðlilega samleið með eins og Norðurlöndum, heldur líka ýmsum Evrópuríkjum sem eru kannski svolítið á jaðrinum og svo eru þetta miðasíuríki þarna inni líka. Þannig ég held þetta sé mikilvægt apparat, en það þarf bara að endurskoða, það þarf að virkja það og það þarf að investera meiri í því pólitískt. Það hafa bara ríkin ekki gert. Þetta fórusta þessara aðildarríkja, utanríkisráðherrarnir, forsætisráðherrarnir, þeir hafa ekki í rauninni investerað í þessu apparati eins og þau þyrft að gera. Og ég held að hugmyndin sem kom frá Helsinki-sáttmálanum 1975 sem er grunnurinn og þetta Helsinki-ferli sé góður grunnur til þess að byggja á. Þannig að þú nefnir þetta að það sé mikilvægt að halda össi áfram með Rússunum inni. Varstu þá ósátt við það að Rússunum verið hent út úr Evrópuráðinu? Myndur þú vilja halda öllum vondum líka inn í einhverjum alþjóðlegum kerfum til þess að geta byggt upp frið í framhaldinu? Samtali verður eiga sér stað, það verður eitthvað að vera eitthvað borð sem að menn geta setið við og átt samtal. Ég held að það sé bara algjörlega nauðsynlegt. Alveg þráttur löngun okkar að slaufa Putin. Já, þrátt fyrir, ég held að Rússarnir, sem mikilvægt Rússarnir séu í össi og það sé samtal sem eigi sér stað í össi og ég held að það skiptir máli fyrir alla Evrópu. En Silja, þetta með að það sé breyting ekki bara á einn pól og tveir pólar og þrí pólar og allt það, heldur líka það að svona alþjóðavæðingin sé einhvern veginn að draga saman. Það hefur náttúrulega, það er allt öðru í sig heimsmynd heldur undanfarin 30 ár. Það sem var eiginlega alþjóðavæðingin átt að vera lausn allra okkar vanda. Já, og mörguleiti þetta hefur hún þó stuðlað hann að þróun og aukinni velmegun víða, en hins vegar er bara eins og kom fram hérna í upphafi þá er misskiptingin líka mjög að aukast. Það er það er hins vegar alveg ljóst að ríki eins og við hér á Íslandi, eða bara eins og við hér á Íslandi við getum ekki lifað í heimi sem ekki er alþjóðavæddur. Við þurfum ekki annað en að líta á bara hver einstu vöru sem snertir líkam okkar á hverjum degi, það er einhver þáttur sem að kemur við erum háværi utanríkisviðskiptum heldur allir. Já, heldur bara allavega vel flest önnur ríki, þannig að við líka verðum að viðhalda því. Alþjóðavæðingin hefur auðvitað aldrei verið jöfn, hún hefur ekki haft samskonar áhrif á öll ríki. En Rússland og Kína til dæmis sem við vorum að tala að þau náttúrulega komið til dæmis bæðin í alþjóða viðskiptastofnunina, njóta bestu kjara eins og við gerum á mörkuðum. Þannig að þetta aðgengi að alþjóða mörkuðum hefur bara skipt greiðlega miklu máli. Hvort að það er eitthvað að fara mikið að breytast, ég veit það ekki, en ég held að þetta er ekki endilega það sem við þurfum að hafa hvað mestar áhyggjur af. Það svona vörurnar munu finna sinn farveg, finnum auðvitað
það margt að hækki í verði og matvælaframleiðslan auðvitað í Úkraínu hefur skipt greiðlega miklu máli fyrir allan heiminn og breytingar á verði þaðan og útflutningi en það eru kannski frekar sko í hvað erum við að fara að setja peningun okkar og þú nefndir áðan mitt vígbúnað það er gríðarlega mikil vígbúnaður og aukning í vígbúnaði sem að peningur eru að fara í og það er ekkert sem að eitthvað hættir bara daginn sem að stríðinu líkur þannig að það er, þú veist, hvert fara herinnir þegar að þessu stríði vonandi líkur sem fyrst. Það er verið að tala að og það er bara fréttir af því alla daga að Evrópuríki eru að auka framlög til varnarmála og í flestu tilfellu bara til hernaðar og við konumst við það frá kröfunum 2% af landsframleiðslu sem eru þetta er svona 80 pluss miljardar á íslenska mælikvarða. Þetta eru gríðarlegi peningar og við erum held ég að eða 6. Þannig ef að einhver tíman gerist það við borðið að all fátækari ríki NATO horfa á Ísland og spurja hvað eru þínir peningar. Og þá getur fólk ímyndað sér hvað eru þeirri peningar teknir? Er það almannaþjónustan eða heilbrigðisþjónustan eða menntakerfið eða hvað er alltaf að finna þessa peninga? Alltaf að hækka skattana? Alltaf að ríka fólki muni fjármagna herinn okkar? En þetta er auðvitað sem við höfum séð bara í Þýskalandi til dæmis, þar sem að framlög til hernaðarmála rukka upp úr öllum fyrir viðmiðum á mjög skammum tíma. NATO hefur kallað eftir 2% hingað til. Það er alveg líklegt að við förum að sjá það viðmið hækka, þá erum við ennþá neðar. Eystrasaltslandinu farin upp úr því? Já, þau náttúrulega komu leiðil og komin í NATO og fóruðu mjög markvist, þau voru lengi vel einu ríkin fyrir utan Bandaríkin, hvort það var bara Litáin, Ísland, sem að var yfir 2% markmiðinu sko. Þannig að því að þau sáu strax að þetta var þeirra leið til þess að skapa sér örugga stöðu innan þess bandalags. En við höfum ekki farið þessa leið, en hins vegar hefur verið gríðarleg aukning með einhverju tölu í tölvunni sem er læst en sko aukningin sem hefur verið bara hér heima á síðustu 4-5 árum er alveg gríðarleg og það sem að kannski við höfum verið að gera samt er að þetta er fjármagn sem við erum að setja í að mestu leyti mannvirki í kringum Keflavíkurflugvöll. Þannig að þetta er ekki peningur sem er verið að flytja út og við erum ekki að kaupa vopn eins og mörgunar ekki. En Ingibjörg, það er ekki klók leið ef að eitt af því sem við þurfum að gera er baráttan gegn ójöfnuði að eyða peningum sem hefðu geta farið í því að byggja upp velferðarkerfi í hernað. Nei, það er ekki klók leið fyrir heiminn í heild sinni að fjárfesta stöð meira í hernaði og vígbúnaði á sama tíma og þörfin er svona mikil fyrir að fjárfestingu í ýmsum félagslegum úrræðum og auknum jöfni. En það getur grafið undan öryggi þar með. Já, það getur gert það. En sko, svo er aftur hitt að það er að reyna að ná ykkur af peningunum líka af þessu ríka fólki sem er út allan heim. Þessu, ég segir sem maður segir á ensku filthy rich fólki út allt. Það er auðvitað líka eitthvað sem að elur á dregur úr öryggi og elur á svona frustrasjón. Það er að horfa upp á í mörgum þessar ríkja, horfa upp á fólki sem veit ekki aura sinna tal. Sko, það er bara misbýður svo mörgum. Það er í sjálfu sér hættulegt að leyfa því að gerast. Það skapar félagslegan óróleika sem að veldur óöryggi og grefur og þó að menn geti komið einhverju tölfræði sem segir að millistéttin hafi stækkað þessi fleiri sem til núna millistéttin heldur gerði áður, þá ertu samt með einhvern botn sem er mjög neðarlega og einhvern topp sem er mjög ofarlega og þetta stóra bil, það er það sem að menn horfa á. En herforingjar NATO er ekki með glæru sjó það að berjast gegn ójöfnuði til þess að tryggja frið í heiminum? Þeir hafa náttúrulega ekki það hlutverk, sko, þegar þú beitir ekki vopnum í það. Hvað gerum við það? Ef það er ójöfnuður milli landa og ójöfnuður innan landa. Það er þetta pólitíkin sem á að eiga við það en ekki láta það í hendurnar á herforingunum. En talandi stofnanir sem að þurfa endurnýjun eins og alþjóðastofnanir, þarf ekki þá pólitíki svolítið að það er ekki eins og hún hafi tækin í þessu, hún er alltaf umræðuvettangin þetta.
Jú, auðvitað það er pólitíkin að hérna, þetta er auðvitað verkefni fyrir pólitíkina og þetta er verkefni fyrir hérna, stjórnvöld í hverju ríki fyrir sig og svo þessi fjölþjóðlegu stjórnvöld að takast á við þetta. En eru þau í góðu standi? Nú er hérna minkandi traust á stjórnvöldum. Það er að benda á hnígnun lýðræðisins. Það er að benda á hnígnun umræðisvettvangsins sem við höfum á millum okkar með bara falli fjölmiðla og alls konar. Þannig að sömuleyti þá erum við kannski óvenju illa búin undir það að glíma við þessar þrautir. Eða hvað? Já, það má kannski segja það. Hvað segir þú, Silja? Já, sko já og nei, það eru auðvitað sko fjölmiðlar auðvitað hafa hérna, við höfum bara séð hérna heima hvernig frjáls fjölmiðlun virðist vera eða ekkert virðist vera, bara berst í bökkum og maður sér það líka víða heima að það eru ákveðin hugmyndafræðilega öfl sem að geta fjármagna fjölmiðla og haft greiðlega áhrif á bara almenna umræðu og aukið skautun í samfélögum og þarfröndu göttunum. En leið að þá er ýmis vettvangur sem að fólk getur leitað að og sótt sér upplýsingar. Vandinn er síðan höfum við forsenduna til þess að miðla þeim upplýsingum og taka greina hérna, umhverfið og pólitíkina á þeim forsendum. Þú færði enga til þess að ræða við um pólitíkina sko, nema að bara fólk gargar hvort á annars. Já, það er náttúrulega eiginlega vandinn sko, að það er ekki svona hugmyndafræðileg umræða sem fer fram, heldur er það alltaf bara einhvern veginn hlaupið í hérna. Það er hrópað bara. Já, það er bara hrópað sko. Úr mismunandi herbúðum. Já, einmitt. Og öll mál bara detta í þau. Það fáum vel ekki neina umfjöllun eða umræðu. Heldur bara fallaðu einhvern veginn í skotgrafir. Já. Það er náttúrulega bæði innan ríkja og milli ríkja og alþjóða vettvangi. Þá er þetta auðvitað líka dálítið sko stíli núna. Og ef við myndum horfa yfir heiminn og skoða sko svona trenda í pólitík, að þá er það líklega svona lýðræðiskjörin stjórnvöld sem að eru að færa sig frá lýðræði. Við getum nefnt Tyrkland, Ísrael, Indland, Pólland, Ungverland, Bandaríkin. Og þetta er bara að gerast rosalega rætt. Já, bara kerfi sem að beita í raun og veru lýðræðislegum vettvangi í andlýðræðislegum tilgangi. Já, þetta er náttúrulega, þessi stjórnvöld eru oft sko kosin og oftast kosin í lýðræðislegum kosningum sem uppfylla þær kröfur sem gerðar eru til lýðræðislegra kosninga, þó svo ef þú horfir á, þú veist, kannski er kosningarnar sjálfar, kjördagurinn sjálfur í lagi, en allt sem á undan fer er í ólagi. Ég meina, aðgangurinn af fjölmiðlunum, aðgangurinn af fjármagni, aðgangurinn af stjórnkerfinu, upplýsingamiðlunin, allt þetta sem að sko er bara í ólagi og er ekki í samræmi við þau lýðræðisprinsip sem við viljum hafa. Og stofnanir samfélagsins eru til að þjóna stjórnvöldum en ekki almenningi. Já, og við erum komið eins og þú varst að segja sko, það er hérna í gegnum lýðræðislega kosningar, þá fáum við eitthvað stjórnvöld, þar sem að sko viðmiðið er sko the winner takes it all. Hann sá sem að er kosin, hann ræður og hann gerir bara eins og honum sýnist. Kjósum okkur einræðsherra. Já. Ok, þetta er í heiminum, svo fyrir við hingað. Hver er svona ógn hérna á Íslandi skautun, veikara lýðræði, að þú veist, þessi síður kannski með marga kjarna eins og maður býst við að þessi hugmyndunum svona vestrand samfélag, að þessi alls konar valdastofnanir sem eru við að þróast yfir í aukin völd miðstýrs ríkisvalds, eða eru við blessunarlausu eða þróum í heiminum? Ég held að við höfum alltaf verið með miðstýrt ríkisvald sko, og svona valdið frekar vel skilgreint eða alltaf, lengst af svona nútímanum, en sko hvaða er sem að ógnar okkur, þá held ég að það sé hugmyndafræðilegur ágreiningur og við sjáum hvernig ákveðnar hugmyndir eru settar fram til þess að búa til skautun, eins og núna bara umræða transfólk, að það sé hópur sem sé ekki til og svona ýmislegt annað, þetta er innflutt umræða sem að er bara sett inn í finnst mér allavega frekar lélegan ramma hérna heima
eitthvað sem við ættum að hafa burði til sem samfélag til þess að bara þurfi ekki að takast á við þetta ekki vandamál sem að bara ætti að vera til hérna. Það er svona umræða. Það sem að maður sér hins vegar þú veist hvað það sem að fólki finnst ógna. Ég með núna, eins og segja, könnun í gangi sem að aðeins farin að fá nasaþefin af og samanburð frá því fyrir 3 árum að þá óttaðist fólk ekki að spenna í samskipti við Rússland væri eitthvað sem ógnaði Íslendingum eða Íslandi. Fólk upplifaði miklu meira núna. Fólk upplifir sér samt mjög örugt á Íslandi. Það telur ekki mikla ógnstæði að landinu. Loftslagsváin er gríðarleg. Aukin framfærslukostnaður, efnahags vandamál eru miklu ofar heldur en vopnuð átök í okkar nærumhverfi eða annað. Og ofar en áður? Þetta hefur alltaf verið 3 skiptir sem ég hef gert þessa könnun, þá hefur þetta alltaf verið efst en loftslagsváin er að færast ofar og eins og ég segi, það er svona meiri ótti við vopnuð átök, mun meiri ótti við kjarnorkuvá heldur en hefur verið áður. Og það held ég bara endurspeglun á samtímanum. Þetta eru hlutinir sem við þurfum að takast á við. Endurspeglun á fjölmiðlaumræðinu. Já, og fjölmiðlaumræðinu mjög mikið, sko. Það er kjarnorkuveldi í stríði. Skrítið ef við hefum ekki meiri óttakakvart að það myndi breiðast úr kjarnorku stríð fyrir slysni eða ásetning. En mér finnst nefnilega kannski eins og að tala Silja Bára þessi hugmyndafræðilegi ágreiningur, ef við getum sagt því svo, þá er hann svona mál sem að eins og transmál og eitthvað svona identitetsmál sem en ekki í rauninni eitthvað sem mann finnst að við ættum að vera að tala og takast á sem er bara efnahagsgrunur samfélagsins, pólitísku uppbygging samfélagsins, stjórnkerfi, hvernig við notum það, allir þessi hlutir sem að skipta sköpum fyrir það, hvernig við skiptum bara gæðunum og tækifærunum og í samfélaginu. Það er ekki pólitíska umræðuefni. Heldur það þessi svona sýnilegu mál, innflytjendurnir, transfólkið, þar kemur stundum er erfitt að aðgreina þetta hérna eins og til dæmis kvenfrelsisbarátta. Hún er hvort tveggja. Hún er bæði þú getur sagt identitymál, en hún er líka bara baráttan hún er eins og bara sambærileg og stéttabaráttan og sama með baráttu innflytjenda. Hún er svona sambærileg og bara stéttabaráttan. Það sem er verið að ræna hópa fólks bara eðlilegum tækifærum og lífsmöguleikum. Og það er mjög mikilvægt að ræða þetta og þennan rétt á því identitetinu. Ég er ekki að segja það, En ef þú hefur það bara sem umræðu á einhverju yfirborði, en ertu ekki að framþætta það öllu öðru í samfélaginu, þá finnst mér við kannski svona vera svolítið sína svolítið andvaraleysi gagnvart því sem að máli skiptir í Förum þá niður í svona enkala. Við erum að tala öryggi Íslands í viðsjáförum heimi, en öryggismál eru þau líka öryggismál einstaklinga, öryggismál transkonunnar að njóta virðingar í samfélaginu og konunnar að njóta jafnra tækifæra. Auku við öryggi samfélagsins með því að minnka óréttlæti milli fólks og hópa? Já, ég held að við gerum það og þannig að urðu mikla breytingar á öryggisfræðunum eftir lok kalda stríðsins og það sem að öll áhersla í rannsóknum hafði farið á í raun og veru hernaðileg og pólitísk átök og það verður til svona greiningarrammi sem að næri yfir víðtækari hugmyndir öryggi og Jóni nefnd sem Ingibjörg Sólrún þú skipaður okkur, var það ekki áhættumats nefndina á sínum tíma eftir að Bandaríkja her fór og við nálguðumst að greina þær áhættur sem að Ísland stóð frammi fyrir á þessum fósendum, að það er að segja að við þurfum að horfa á samfélagið, umhverfið, efnahaginn, pólitíkina og hernaðinn og þess að hernaðileg varnamál og öryggi er ekki fullnægjandi nema við séum með alla þessa þætti undir og þarna sem sendir þá samfélagslegu þáttunum að þá erum við að tala allt frá heilbrigðiskerfi yfir í sjálfsmyndir og jafnrétti kynjanna og ýmislegt annað
sem að þarf að vera tryggt, en það kannski, þetta fellur oft í skuggan vegna þess að þetta eru atriði sem að við að mörguleiti sem samfélag getum tryggt innan okkar landamæra og verður ekki alltaf að alþjóðlegu viðfangsefni, þó þetta sé það líka vegna þess að ef að jafnrétti kynjanna er ekki náð allstaðara, þá er ekki jafnrétti kynjanna bara í heiminum. Þannig að þú veist, þessir þættir þurfa allir að vera teknir inn í myndina og það er eitthvað sem að svona þú veist, má stundum hugsa sem svona almanna öryggi, almanna varnir einhverju leiti, ná yfir marga þættir sem að varða umhverfið, en við höfum eiginlega ekki farið í það að hugsa sko jafnréttismál sem öryggismál til dæmis. Ekki einu sinni rétt konunar til að labba heim ein að kvöldi þegar það eru byrjað að dimma á þess að halda lyklakipuna. Já, ég meina þú veist, þetta nær mjög sjaldan inn í umræðu öryggismálinu. Þetta er öryggismál. Já, þetta er öryggismál. En öryggismál, þegar þetta verður á opinberri umræðu, þá er eiginlega alltaf farið í að horfa á hernaðarlega varnarþætti. Loftslagseftirlitið eitthvað? Já. Loftferðaeftirlitið? Já, loftferðaeftirlitið. Það var til, hérna, nú verð ég að spakka tilbaka og manni ekki alveg hvenær var hugmyndin sem að var hérna sko skyldan til að vernda. Já, einmitt. Og það var semst að ríki hefðu skyldu til að vernda þegna sína. Einmitt. Bæði sko, það væri skylda innan ríkja og svo væri það líka skylda að bregðast við ef að ríki væru ekki að vernda þegna sína. Og þar næði þetta auðvitað inn í þessi öryggismál sem eru bara ofbeldi konum og börnum í samfélagum. Þetta er svona víðtækara öryggishugtak, en svo bara einhvern veginn datt svolítið í botnin úr þessar umfæð. Ég veit ekki hvað og hvernig. Frakkarnir misnöðu þetta svolítið í Líbíu. Það var eiginlega þá sem að þegar frakkarnir misnöðu þetta þennan ramma svolítið þegar í Líbíu þegar í arabíska vorinu þá var þetta notað svona til þess að fara í eiginlega meiri hernaðar. Já, þið væri að fara inn til þess að vernda íbúana gagvart fyrir stjórnvöld. Fyrir ferðavaldinu, því ég misti það árað út um mér, það stendur samfélaginu ógn af ferðavaldinu? Sannarlega. Ég held að ég standi mikil ógn af ferðavaldinu. Ég held að sko, ef við lítum bara á þetta heimskipula okkar, þá byggir það þetta á kapitalísku hagkerfi og svo byggir það á aldagömlu sko ferðaveldi og við höfum séð þegar þetta kemur saman, þá oft orðið til svona sko forríkir og hálfsturlaðir valdakarlar sem eru hættulegir heiminum og við sjáum margar svona valdakarla sem að vegna þess að sko völd spilla og algjörvöld gerspilla sem að sko fara fram með þeim hætti sem þeir gera vegna þess að það er búið að þeir eru með þetta ferðaveldi í genónum. Já, og svo sjáum við þetta, sko þessi stóri mál sem að Ingibjörg Sólrún nefndi hérna strax í upphafi, þessu loftslagsmálin, að við sjáum líka bara hvernig sko karlmennska og svona spilar saman við, það er hérna til hugtök sem er hérna petromasculinities olíu karlmennska að viðbrögð feðraveldisins við til dæmis ungum konum eins og Gretu Thunberg sem að er að tala framtíð sinnar kynslóðar, að þetta endurspeglar auðvitað bara hvað það er eitruð karlmennska byggð inn í samfélagið okkar, hvort sem að það er hér í okkar nær samfélagi eða á alþjóða vettvangi, ákvarðanir eru teknar, kerfin eru smíðuð af körlum með þarfir karla í huga og sum staðir er það kannski eitthvað aðeins að byrja að breytast en það er það eru mörg högg eftir. Já, og þú getur séð hvað feðraveldið sko getur orðið stórhættulegt þegar saman fara sko svona einræðistilburðir og kerfisbundi kvenfyrirlitning. Þú sér það eins og hjá Putin til dæmis og hjá fleirum. Þegar sko heimilisofbeldi var afglæpavætt í Rússlandi fyrir einhverjum 5-8 árum alls konar aðrir aðrir tilburðir sem að maður við séð sko. Og það er mjög áhugavert sko að þú getur séð það að því við erum að tala svona
hvað kallar maður svona early warning, það að segja að þú ert að horfa á ríki, svona þá hvaða rauðu flögg eru sem að gætu verið vísbendingum að samfélag sé að þróast í mjög varasama átt og sé líklegt til þess að verða svona árásargjarnt, þá getur þú horta á einmitt töluvarðandi ofbeldi gegn konum. Getur verið heimilsofbeldi eða almennt ofbeldi, það er alltaf sko rísandi. Og líka þegar ríki ákveða að takmarka rétt kvenna til þungunarofs. Já, það er líka, það er vísbending. Bandaríkin að vera bara bú. Það er blikkandi ljós. Já, það er mitt. Og þar auðvitað staða kvenna í Bandaríkjunum auðvitað alveg ótrúlega léleg með að við sko hversu efnað og iðnvætt og hversu framalega Bandaríkjamenn telja skal vera í lýðræðismálum að þá hafa konur auðvitað þær sæta mjög miklum takmarkunum og núna nýverið þó að það auðvitað eigi ekki við allstaðar, það í sumum ríkjum en, og aftur mun aldrei snerta efnaðar konur svo það geta ferðast á milli ríkja til þess að fá það þjónustu. Það í ríkjunum þar sem blikkar þau. Já, langmest sko en ekki eingöngu. Það eru líka ríki sem eru svona kannski oftar undir stjórn demokrata. Ef ykkur að hlusta okkur og segir, ég meina, öryggismál, það er náttúrulega að teygja það yfir allt sko, ég meina, ég alltaf verið öryggismál eða verðum við ekki að tala öryggismál sem eitthvað, þetta að túlka allt sem öryggismál, af því að þið sögðu að hafi verið meira rætt þetta á þessum nótum fyrir árum áður og svo hafi verið hætt. Hver ykkar afstæðum það? Eigum við að leyfa okkur að tala feðraveldið sem öryggisógn í samfélaginu? Eða erum við þá að endur við þá að segja allt sem öryggismál? Nei, þetta náttúrulega spurningin sko að greina á milli öryggis og svo varnarmál. Þetta náttúrulega, það kannski ekki sami hluturinn. Við erum að tala öryggismál sem líka inn á við. Já, og við eigum að gera það. Já, við erum að tala hvernig þegnarnir, íbúarnir geta upplifað sig örugga og talið sig sko hafa vernd ríkisins. Og horfast augu við að stór hluti þegnarna gerir það bara ekki. Já, en það eitthvað sem við verðum að vinna með. Það hluti af öryggismálum. Það er minkandi öryggi. Ég er kannski með aðeins of akademist svar við þessu að það aftur í öryggisfræðunum og svona hugtak sem heitir öryggisvæðing og það svona, með eins konar málgjörð eins og það sem við höfum séð eiga sér stað hérna í okkar samfélagi eftir að árásin á Úkraínu var gerð þetta til dæmis með að eigum við að vera með her, erum við að gera nóg að þegar að fólk sem hefur völd í samfélaginu talar svona þá það að setja af stað einhverja hreyfingu að það að segja þú veist þetta öryggisatriði og það sem að getur gerst þegar við tölum allt sem öryggi að við segjum við þurfum að geta gripið til viðbragða sem eru utan hins lýðræðislega ramma. Þannig ég geld ákveðin varhug við því að segja allt sé öryggismál. Þetta líka ákveðin vandi vegna þess að við erum með eitt hugtak yfir það sem á Norðurlandamálum sikkerheit og security og safety það Norðurlandamálum líka greint hérna á milli að annað svona þetta pólitíska hernaðarlega sem að má líka setja yfir á einhverjum og svona og hins vegar það þá þetta svona velferðar og velmegunar öryggi eða vellíðunar það einmitt á öryggjum að mann sé ekki ógnað gangandi heim á kvöldin og þar undir göttunum ef við segjum að við viljum setja hlutin upp í einhvern öryggisramma þá á einhverju leyti erum við að heimila stjórnvöldum að taka ákvarðanir án lýðræðislegrar aðkomu það mínum að það sem að gerðist 2003 þegar að 2 einstaklingar segja heyrðu þetta snýst öryggi okkar við verðum það þarna efnavopni í Írak við verðum að fara hérna og þeir telja sig þessu umkomna að taka ákvarðanir aðeins eiga samtal við ekki einu sinni löggjafan þá ákvarðan. Þetta viljum við ekki að gerist. Þannig að ég held að með því að halda hlutum niður á af öryggisvæða, farin á pólitíska sviðið, að þessi umræður á pólitíska sviðinu, þetta þurfum að vera með gott pólitískt kerfi sem að kannski einmitt vandinn að lýðræðið veikt. Þannig að ég vil ekki endilega segja að allt eigi heima í öryggisramma en við þurfum samt að geta greint hlutina á svona út frá þessum hugmyndum og metið hvenar þarf að beita þessum
aðgerðum, að ferðum. En vandamál okkar kannski svo þú veist að segja, Silja Bára, við erum bara með eitt hugtak sem sko öryggi. Þegar aðrar þjóður eru með sko security og safety. Já, einmitt. Sem sem sagt trygghet, það var þennan norska. Sikkerhet og trygghet. Málfræðingarnir redda þessu bara. Já, einmitt. En að þjóðast að tala, þá erum við á hraðleið það eru eins og stjórnvöldssíu alltaf að sækja umboð til ykkur aðgerða, sko, við erum að gera eitthvað og þetta eitthvað er bara hernaðaruppbygging, við erum svolítið hraðleið í svona tali, sko. Já, mér finnst ég reyndar að hafa séð frá stjórnvöldum aðeins meira viðnám við þeirri umræðu og að umræðan sé að koma svona annar staða frá, að fólk sé að setja þetta inn í umræðan annar staða frá en viðnámið, mér finnst Þórdís Kolbrún til dæmis svara mjög skýrt þegar að það kom þessi bók íslenskan her og segja mjög skýrt að hún vildi frekar setja fjármagn í aðra hluti heldur en það en leið og svona lagað er komið í umræðuna þá þurfum við að líka geta þá einmitt með lýðræðislegri umræðu og opin umræðu tala hvað það sem við erum að kalla eftir og af hverju það skynsamlegt eða ekki og einhvern veginn tala okkur niður á sko, hvað það sem við erum að reyna að tryggja og mínum mati þá það sem er öryggi á Íslandi að það að hér getum við að mestuleiti treyst á réttaríkið, ekki alltaf, sérstaklega ekki síður konur, síður minnihlutahópar. Það þó að ýmislegt vanti upp á í velferðarkerfinu, þá ákveðin grunnur og það frekar einmitt að verja það vegna þess að þannig erum við örugg og þá eru minni líkur á að hér verði eitthvað samfélagslega dróf. Ég held að það veri miklu frekar ógn heldur en að við getum búist við einhverju árás eða annað. En friðarstefna, krafa að friður sé markmið í sjálfu sér næstu því. Það er ekki hávært í dag. Er það ekki ákveðið svona öryggisstefna að halda því á lífi? Mér fannst svolítið sorglegt að Svíar verið að fara inn í NATO og svona verið fínt að hafa einhverja hlutlausa sem að getur talað á milli og ég er ekki Svíi, ég get hugsað svona, það er ókipis fyrir mig. Það verður náttúrulega... Þið veit hvað að meina, það er eins og svona, það er mjög erfitt að vera friðasinn í dag, að maður er kallað pútinisti, að maður vil hafa frið í Úkraínu. Það beina fríðarkröfunni að rússunum. Það er spurning af hverjum beinir fríðarkröfunni. Það er auðvitað... Sá sem að árásaraðilinn, hann hefur ríkasta skildur. Og síðan enda við samningabrúð. Nokkur friður sem að kemist á í Úkraínu í dag væri aldrei jákvæður friður. Sko. Það væri ekki friður á réttlátum forsendum ef það væri bara hætt að berjast. Svíar hins vegar voru ekkert með einhverja mikla friðarstefnu sko, brjálæðislega stóra hergagna útflytjandi og voru ekki hlutlausir hafi ekki verið það í einhver 20 ár voru bara ekki með fyrirfram skuldbundnir á friðartímum þannig að þá að sé breyting þeir eru nú ekki komnir inn enn. Nei, þeir eru ekki komnir inn meðal annars vegna andlýðræðislegra stjórnvalda í öðrum ríkjum þannig að það er erfitt að vera hreinn í einhverju svona ágreiningi. Ingibjörg Sólrún og Silja Bára, takk hjá að vera að koma enga með þetta skemmtilegt samtal. Náðu að fara yfir breytina sem þessi málaflokkur er, sannarlega. Takk fyrir hjálpina við að hugsa öryggismál. Og við flettum yfir í næsta kafla eftir augnablik. Við ætlum að halda áfram að tala gervigreind, við höfum gert það svolítið undanförnum vikum og núna er komin hingað maður, Þórhallur Magnússon, sem er unnið með gervigreind svolítið í langan tíma á kannski svæði sem að maður myndi ekki reikna með. Þú ert með gervigreind sem að þú setur inn í hljóðfæri? Já, ég er kom til Íslands fyrir nokkrum árum rétt fyrir eða bara í kringum COVID og var svo heppinn að á sama tíma þá fekk ég Evrópustyrk styrk frá Evrópska rannsóknaráðinu fyrir 5 ára verkefni sem við settum upp við Listaháskóla Íslands og þar erum við að rannsaka hvernig gervigreind getur verið partur af hljóðfærum og við erum að smíða hljóðfæri sem við höldum á og spilum á og erum svona að athuga hvernig fólk bregst við tækjum sem aðlaga sig að persónuleika flytjandans, hvernig tækin þróast í höndunum á fólki og hvernig tækin geta verið svona virkur þáttakandi í tónlistarflutningi og því að semja tónlist.
En hvernig virkar þetta? Ég spila hljóðfærið sem er með svona. Já. Að þá gef ég svona eiginlega bara hint og svo klára hljóðfærið, ákveða hvernig tónnin er og annað slíkt. Og svo lærir hljóðfærið á það svona, reynir að sirka út hvað ég vil svona helst, hvað ég ránaði með og út úr þessu verður eitthvað svona samlífi mín sem flytjanda og hljóðfærisins. Já, samlífi. Og ef þú myndir snert þetta hljóðfæri, að þá verði það bara taugaveklað. Það væri ólíkt í höndunum á okkur, myndi bregðast ólíkt við, sko. En við erum að þróa ólík hljóðfæri, sko. Eitt hljóðfæri geti verið þá bara eins og til dæmis haldúrafótnin, þar sem við erum að þróa gervigreind sem partur af hljóðinu. Það er svona feedback í því hljóðfæri. Það er hljóðfæri sem margir þekkja sem Hildur Guðnadóttir hefur verið að spila og vann þarna Jokerinn, Óskarinn fyrir þá tónlist. Já, og er eitthvað aðlagað henni og hún er sellóleikari að upplagi. Hún er sellóleikari. Og hún spilar eiginlega á hljóðfæri sem er með gervigrindinni en spilar á það eins og selló. Já, það reyndar ekki gervigrind í því hljóðfæri sem hún er með, en við erum hins vegar, Halldór Úlfarsson vinnur með okkur og við erum að þróa litla tækni, bara litla tölvu sem eru partur af hljóðfærinu. Og þá er það signallinn, sko, hljóði sem fer í gegnum hljóðfærið sem aðlaga sig að gervigreind og þá getur gervigreindin verið að aðlaga sig að ólíku fólki, þróast og hljóðfærið breytist eftir því hver er að spila það. Man getur gefið í hrós eða sagt að maður líki ekki eitthvað og þá getur hljóðfærið svona breyst í höndunum á ólíku fólki. En svo getur þetta líka verið bara alls konar, sko, við erum að vinna með gerfi líf líka og líf, artificial life, þess að við erum að búa til svona sýndar heima með litlum verum, bakteríum og svoleiðis og það er oft notað sem svona skapandi lausn að búa til eitthvað generatíft, eitthvað sem er svona nýtt og ferskt sem er svolítið í mótvægi við þá gervigreind sem við erum að sjá í dag vegna þess að sú gervigreind er náttúrulega byggð bara á stórum svona módelum og við getum talað það á eftir, sko. En allavega við erum, sko, með mikið af hljóðfærum, mikið af ólíkum hljóðfærum, sumt er bara digital á skjá, sumt er eitthvað sem við handfjöllum og erum með í handunum og við erum svona að rannsaka, verkefni gengur eiginlega út á það að rannsaka hvernig gervigreind hvernig við bregðumst við gervigreind. Þannig þú ert til að rannsaka flytjendan frekar heldur en gervigreind. Nákvæmlega. Við höfum áhuga því hvernig fólk bregst við og hvernig fólk svona túlkar og hvernig því líður með gervigreindina í höndunum og þessi persónlegu tengsl við gervigreind. Og hljóðfæri er náttúrulega frábært svona svið fyrir þá rannsókn vegna þess að hljóðfæri eru tæki sem við höldum á oft marga tíma á dag við erum að æfa okkur, við erum að spila og við höfum svona náið hluti af persónuleika okkar myndir margir hljóðfærleikar að geta sagt. Akkurat, bara framlengingar líkamannum, sko á svolítið annan hátt en kannski, sko, brauðhnífur eða eitthvað svona sem skiptir ekki máli alveg hvernig er, sko og hljóðfæri eru, sko, ágætt líka, við getum gert tilraunir sem eru ekkert hættulegar, sko, þú ferði ekkert að gera neinar svona brjálaða tilraunir með sjálfkeyrandi bíl, sko, Tesla eða eitthvað svoleiðis, það er bara hættulegt. Það eina hættulega við að leika sér með gervigreind í tónlist er að tónlistin geti verið svolítið léleg, sko, en það deyr enginn, sko. Þá er kannski spurningin, sko, bætir þetta músíkina? Það er einn mælikvarði á þessu hvort þetta sé gott, er það ekki með góð músík út úr þessu? Já, alveg, engin spurning, en það er bara náttúrulega fyrir eftir því hver er að semja og hver er að hlusta. Tækni, sko, tónlist og tækni eru órjúmanleg og við höfum alltaf verið að nota tækni í tónlist, hvort sem það eru bara spýtur til að berja á eða beinflauta eða orgel sem er náttúrulega, sko, stórkostleg smíð, sko, og ég hef nú oft sagt að sko, ef þú ímyndið er að vera á miðöldum í einhverju evrópskri borg og kemur inn í einhverja dómkirkju þá er orgelið það magnaðasta tæknilega undur sem þú hefur nokkuð tíma séð líklega, sko. Kannski einhver svona hernaðatæki, einhver slöngu byssur til þess að fleita eitthvað tortímandi. Þetta er alltaf stórkostlegt að tæki til þess að búa til fegurð sem maðurinn hefur
smíðað eða smíðaði áratugum saman. Ég veit ekki hvort það sé öldur saman, ég veit ekki hvort að maður sem búin að ná einhverju við líka í svona tækni. Já, ég myndir segja að sko, það er náttúrulega ótrúlegt hvað er að gerast í dag með tölvutónlist og svoleiðis að hérna við erum komið svo langt í tækni að þetta er hálfgert undur bara hérna og en við erum ekkert komin neitt rosalega sko, þetta er rétt að byrja. Bara í gættinni. Já, við erum í gættinni nákvæmlega. Hérna, en þú ert tónlistarmaður og sem að leiddist út í heimspeki og hvaða hérna í hverju er þessi tilraun? Er þetta tengist þetta list rannsóknum eða er þetta heimspeki? Er þetta tilvistarleg rannsókn á örlögum þess sem að fær hérna hljóðfæri sem að vill þroskast með viðkomandi og verða eiginlega hluti af tilvistans eða hvað er þessar rannsókn? Já, góð spurning. Ég lít á tónlist sem bara hagnýta heimspeki. Í tónlist erum við að rannsaka alls konar spurningar, hvort sem það eru félagslegar eða samband manneskju og tækni eða tónfræði, skilning okkar á tónvísindum og sálfræði bara hreinlega. Það er sko, þetta er bara hagnýtt heimspeki. Og þá er það að tala um tónverk. Já, tónlist og tónlistarflutningur, já. 5. sinfóníu Beethovens, þá er ég að hlusta á rannsóknarverkefni til mannsins. Ég myndi segja það. Og þú getur séð til dæmis í hérna á 7. áratugnum þegar hérna free improvisation var að gerast svona sterkt í London og í Ameríku og svona þetta var alveg í samhengi við þær félagslega byltingar sem voru að gerast í pólitík og öðru að tónlistin er svona að þróa einhver ný form sem við horfum á og þetta eru tilraunir sko, þetta eru tilraunir samskipti og samvinnu og hvað það er að búa eitthvað til saman sko. Og þá í okkar verkefni þá erum við bara hreinlega að reyna að skoða tilgang sko samband manns og gervigreindar og skoða hvernig okkur líður það, hvernig við hugsum til dæmis atbeina eða agency í tækjum þegar tækin eru farin að tala við þig og stýra þér og stinga upp á það og gera eitthvað og svona þá er oft gott að nota tæki sem við þekkjum mjög vel sem eru hljóðfæri og eru tengd okkar svona einstu tilfinningum sem eru kannski tjáðar í tónlist og þannig að fyrir okkur þá er þetta bara hérna vettvangur til að stunda mjög skemmtilegar heimspekilegar tilraunir í heimspeki í raun og veru og þá erum við að tala sko hvað er hérna sköpun til dæmis, getur gervigreind verið skapandi? Það er mjög flókin spurning og getur hún ítt undir sköpun okkar? Getur hún okkur gert okkur betri skapara? Það held ég alveg örugglega sko og hún getur einfalda náttúrulega fyrir þig alls konar hluti, segjum að þú sért að semja kvikmyndatónlist og þið vanti einhverja senu þar sem er svona einhver barokktónlist í stílnum af Bach þá getur þið fengið forritið til þess að bara spýta því út fyrir þig og það flýtir fyrir þér gífurlega. Já, en það gerir bara betra heldur en kannski 82% af tónskaldum myndu gera. Ég myndi segja sko, en þú veist, þú ferð aldrei við siglum bara í áttina ykkur svona meðal mennsku eða er það ekki þannig hjá ykkur getur þetta verið skapandi á meðan að kannski gervigreindi sem er búið að vera að tala undanfarnar vikur er eiginlega bara fortíðin í stórum sílóum sem að ælir út þessu þekkingu sem að er kannski ekkit merkilegri heldur bara meðaltal internetsins eins og mennur kannski átt að segja núna sem er svolítið ógnarlegt að gervigreindin er kannski ekkit klár hún er bara hún er akkurat jafn heimsko við erum. Já, þetta eru mjög góða spurningar sko, og ég myndi segja að sko, þegar við til dæmis erum að kenna tónlist og við kennum nemyndum að semja eins og Bach bara til þess að þau læri fúkuna og tæknina og svona þá komaðu upp með einhver verk og þau eru bara ágætt og gervigreindin semur ágætlega líka og þetta er svona svipað bara. Já, annars ásnemi í tónsmíðum. Já, hún er bara þar sko. Hins vegar getur síðan þessi nemandi farið að gera eitthvað mjög skapandi og brotið í reglurnar og farið að gera eitthvað glænýtt við þá þekkingu sem hann eða hún hefur lært í gegnum allt þetta ferli.
en gervigreindin enn sem komið ekki komin á þann stað heldur hefur alveg rétt fyrir þér sko, að það verður svolítið meðalmennska af því að hún að byggja á því sem til, hún að byggja á því sem hún að byggja á fortíðinni, hún ekki að horfa til framtíðar, hún ekki að brjóta upp nýjar, hún ekki að brjóta reglunar, hún ekki að brjóta sig inn í ný svið sko, nýjar víddir, kann það ekki og þá spurningin sko, hvernig væri það hægt og ég nefndi til dæmis gervilíf að þú veist við erum með genetíska algoritma, við erum með líkindi af bakteríum og annað sem geta farið eitthvað sko. En þá lendum við líka í því að þurfa að hugsa að sköpun ekki bara einhverja tölur sem kom úr tölvu og eitthvað nýtt heldur þarf að vera í samhengi við samfélagið samhengi við pólitíkina, við hvernig fólki líður, hvað að gerast í kringum þig og hvernig þér líður sem líkama, þú veist hvað fólk að borða og hvað fólk hvernig ástandið á okkur sko, það til dæmis eru pólitíski viðburðir sem breyta bara tónlist af því að eitthvað gott eða hræðilegt hefur gerst og gervigreindin hefur engin tengsl við þennan mannlega veruleika. Þannig að til þess að við séum skapandi þá þurfum við að vera mannskepnan í svona sínu besta ástandi og hún tengd út í sko samfélagið bæði nærsamfélag og hugmyndaheiminn og til þess að við séum sko öflug í slíku að við verðum meila öflugri því betri sem að við erum tengd öllum mannlegum þrepum og tilvistum eitthvað. Ég nefnir Beethoven á hann og dæmi listamann sem sprettur upp úr sko pólitískri deglu. Beethoven, ég nefndi hann á hann, 50 symfónina, það svona dæmi listamann sem sprettur einmitt út úr sko mikli deglu síns samtíma, bæði stöðu mannsins og pólitík og öllum mannskotunum. Þetta segja það að við verðum að vera tengd þannig að við getum ekki verið skapandi í fílabeinsturni og vita. Já, sko, það er erfitt að alhafa, myndi ég segja, sko, eitt náttúrulega að list í samfélagi og við erum partur af samfélagi og það eru þá félagslegir og pólitíski straumar, svo eru líka listræni straumar og þetta tengist, en svo líka hreinlega til tónlist eða listir sem eru bara stærðfræðilegar, rannsóknarkenndar og eru bara mjög abstrakt og kannski ekkert endilega tengdar samfélaginu á þennan hátt. En geta verið svar við samfélaginu sem eiginlega verið að segja það að sko lausnin liggi í því að fara inn og skoða en ekki að vera hérna úti ef við sjáum þetta ekki mynda úr abstrakt málverkum og slíku sem eiginlega svar við ákveðnum svona hugmyndum í samfélaginu. Já. Og serialismin í tónlist til dæmis, hann var svona svar við rómantíkina sem skapaði af sér anstíkilega hugmyndafræði upphafið 20. aldarinnar sko. Þannig að þetta var svona að gera þetta kalt og stærðfræðilegt og ekki vera með þessar þjóðernis tilfinningar sko og mikið. Má ég spyrja einu að því að þú varst að tala að gervigreindi gæti kannski samið bakverk eins og annars ásnemi og það náttúrulega alltaf annar raunveruleiki ef ég í listnámi þar sem ég get gert þetta því að alveg eins og ástæðan fyrir því að nemandir eru látnir semja í andabak bara sama og myndlistanemandir eru settir á söfnin og mála eins og Rafael og mála eins og Leonardo og þú veist og hugmyndinni á bakvið það nám að það þú þarft að fara í gegnum þetta til þess að öðlast sko einhverja vald á tækninni til að geta tjáð þig sjálfur á enganlegan hátt en ef ég bý verið þar sem ég geti bara keypt þetta eða sem stykki verði ég þá lakari listamaður á endanum að því ég fór ekki í þrautargönguna að pína mig til að öðlast valdi á tækninni að ég gætt bara látið gervigreindina það. Já, nú stórt spurt sko, segi ég og ég myndi segja þetta, já, en ég held bara hreinlega að við séum að fara, sko, gervigreindin núna að fara að breyta því hvernig við gerum hlutina á mjög drastískan hátt, sko, í framtíðinni. Maður sér það bara að ég eiginlega vissum að meiri hluti
menntaskóla nefnda í dag séu núna að skrifa ritgerðirnar sínar með ChatGPT og hvernig, sko, þá það ekki þessi þrautaganga sem þú ert að tala sko, rannsóknarvinnan að skrifa, rembast við texta, meitla hugsanir í setningar og allt þetta. Fara erindisleis og læra því? Já, heldur breytist það og spurningin eigum við að fórna höndum og segja að þetta allt ómögulegt, nú allt, sko, hér bara kynslaða fólki sem mun ekki kunna hugsa eða bara komið hérna nýtt tæki sem við erum að bara læra að tala við og mun þá kannski ritgerðasmíð ganga meira út á að tala við einhvers konar tækni, spyrja réttu spurningana, koma hlutunum í form og jafnvel flýtir þetta á rannsóknarspurningum og þú getur jafnvel farið dýpra vegna þess að þú ert ekki að gramsa í einhverjum gamlum bókum heldur að fá svörin svona sem þú ert að spyrja. Þetta svolítið hérna, hvað maður að segja, bjartsýnt svar hjá mér sko. Ég ekki alveg svona bjartsýn en ég svona aðeins að draga sko, hérna. Þú ert pínlegt að segja að nútíminn bara komin, þannig við skulum bara ganga út frá því. Sko, hann ég geti ekki dæmi segjum að værum að ég labba til Akureyrar að þá náttúrulega dregi inn leiðina með öðrum hætti. Svo býður þú mér upp að fljúa til Akureyrar. Já. Og þá geti ég sagt að það náttúrulega ekki það sama, það bara að gera ólíku hlutur. Allt sem að ég fæ á leiðinni með að labba til Akureyrar, ég fæði ekki í þínum heimi. Alveg rétt. En samt kusu við að fljúa, sko. Það er langst eftir liti eða keyra. Já, það eru margir sem ég labba samt, sko. Jú, og eða hjóla. Já. Og þeir fá aðra skynjun á landslæðið og landið, miklu dýpri heldur en við sem flugum bara þarna yfir. Og þá spurningin náttúrulega, þú veist, ef fólk skrifar til dæmis fagurbókmenntir með þessari tækni í framtíðinni, hvað það eiginlega sem að gerast sko, og verður það einhvern tímann sko, spennandi fagurbókmenntir vegna þess að það náttúrulega þessi þjáning og þessi barátta við setninguna og málsgreinina sem það þar sem meistaraverki verður til sko. En það kemur þá bara, svo barátta getur farið þá bara byrjað á öðrum level, á næsta borði ef við verum að líka svo við tölvuleik. Já, ég alveg viss að það sé að gerast í dag sko. Og séu löngu byrjað. Já, einmitt. Og við þurfum bara að skoða þetta niðurstöðnar. Ég meina, það ekki bara næsta jólabókaflóð sem við fáum hérna mismunin vegna þess að þetta byrjaði sko, ChatGPT kom núna bara í Já, en svo getur líka verið þannig að eins og oft í tæknibreitingum að þá kannski fáum við bara ekkit sérlega góða bækur næstu 15 jólabókaflóð þangað til að menn eru búin að ná einhverjum tökum á þessu. Af því að menn byrja ofta að nýta tæknina á skringilegan hátt að þú veist verða ástfangnir á tækninni og verða raunverulega þjónar hennar áður en á að sko láta hana þjóna sér. Já, það er rétt og oft þegar ný tækni kemur þá eru fyrsta árin ganga svolítið út á það að skoða formið, að við erum svona rannsaka formið og gera tilraunir með formið bara eins og Steina Vasulka og Woody með hérna vídeolistina og svona formlegar rannsóknir á hvað það að vera að gera vídeolist en svo seinna verður vídeolistin meira svona innihald sko og ég held að það sama gerist náttúrulega með gervigreindina við erum svona í forminu núna og dýftinn og það sem svona raunverulega mun koma mun taka ár eins og þú segir sko. Þannig að út úr hljóðfærunum þínum munu koma svona undarleg kvalaljóð sem að menn eru að svona leika sér að því einhver tíma áður en það kemur fagur söngur. Það er oft með tilraunakennda tónlist sko að við hérna erum að vinna með tækni og tól sem síðan verða að einhverju sem notað í meira svona almennri tónlist. Það hefur alltaf verið þannig sko. Ok, en þú heimspekingur og þú ert að fjalla tilvist mannsins og hérna og þá það svona, getur maður spurt sko hver er ég og allt þetta en ég hérna tæknin svo stór hluti af mér, ég meina ef þú myndir týna síman í þunum þá ert ekki samur þá getur þú finnur hann aftur, það er svo stór hluti af okkur sem einhvern veginn, við erum búin að útvista út úr okkur inn í við erum útvist að minnin á okkur sko að mann einu sinni kunni maður sko
400 símanúmer sko, en ég kann ekki rétt mann mitt sko í dag. Þannig það alls konar svona hlutir. En það sem að þú ert að skoða núna eiginlega sko svona í grundvallaratriðu miklu stærri hluti heldur þetta, því að síminn í grunninn bara tæki, svona tæknivættur ostaskeri sko. En þú ert þarna að tala einhverja tækni sem að svara þér og þú mótar og mótar þig á móti, þannig að það verður kannski svona óaðskildari hluti af þér, þannig að ef þú tínir gervigrindinni eftir að búin að lifa í svona samvistum í 15 ár, að þá ertu bara ekki samur og eftir, hvað verður okkur, hver ég? Svo við höfum svona heldur spurningur litlum. Já, þetta eru góða spurningar og sko mannskepnan náttúrulega tæknivera. Það var ekki grískri góðsögn að guðirnir sköpuðu öll dýrin en gleymdu að gefa mannskepnunni eiginleika og þá var ekki Prometheus og gaf mannskepnunni eldin sko. Og eldurinn í raun og veru og kannski stein hnífurinn sko, plinth eru svona fyrstu tækin okkar, en þú sér líka eins og gervigreindin að eldurinn stórhættulegur, hnífurinn stórhættulegur og öll okkar tækni hættuleg í raun og veru, en við þurfum að kunna að fara með hana og það akkurat það sem að gerast núna. Við erum komin með eitthvað í hendurnar sem eins og eldur sko, stórhættulegt fyrirbæri og við þurfum að hugsa hvernig við bregðumst við og sko þegar við förum að hugsa þessi tæki okkar sko, segjum bara hnífinn og segjum gítar eða píanó eða sko ritvélin, penni sko, það má minnast á til dæmis að Sókrates, heimspekingurinn, hann var mjög mikið á móti skriftinni sem tækni. Honum fannst það vera léleg uppfinning vegna þess að þá fór dialektikin, það sem við erum að gera núna, við erum að tala saman og það sem gerist þá með skriftinni að fólk getur bara þarf ekki að skilja neitt, það bara lesa eitthvað sko, út úr sér og skilur það í raun og veru ekki. Upptökur til þess að tónlist, það má alveg halda því fram að hafi haft skaðleg áhrif á tónlistarlíf. Það má halda því fram. Það sem áhorfendur mættu bara á salin og vildu heyra músíkina sem þau heyrðu heima þessir og svona galdur augnabliksins einhvern veginn staðnaði og þróun, það má halda svona fram, en Sókrates var ekki alveg vitlaus. Nei, einmitt. Og þannig að við ekkert vitað. En svo satt Platon þarna og skrifaði þetta allt niður eftir honum og í Fædrus þá kemur þetta fram sko, hann skrifaði þessa bók og ég held að við séum á svipuðum stað í dag að við erum með tækni sem að fara að breyta okkur, en munurinn svolítið sá að þegar við skrifum þá erum við að setja hugsanir okkar út úr okkur sko, externalizing, við erum að setja hlutina í rými. Og það það sama með síman sko, hann svona hálfskona framlenging af líkamannum, prosthesis, en hann sko leið inn í eitthvað annað. Það sem að gerast núna með gervigreindinni kannski að við erum ekki bara með tæki til þess að hjálpa okkur að koma einhverju í verk, einhverju sem við erum búin að ákveða. Þetta ekki sko eins og grafa eða jarðýta eða þú veist einhver tæki sem einfalda okkur lífið á einhverju sem við erum búin að ákveða, heldur þetta komið inn í hugsunum á okkur. Þannig að nú erum við farin að hugsa með þessum tækjum og það verður ekkert svo langt í það, ég menna það verið að vinna í þessum rannsóknum núna að þessi tæki verða bara hreinlega tengt heilanum á okkur í gegnum sko að við getum þá bara hugsað og fengið nýjar hugsanir og svona í gegnum vélanám. Og ólík tæki tengd ólíkum heilum. Já. Þegar þú ert vellauðugur að þá áttu efna á rosalega fínu tæki sem að stækkar vitund þína, en ég fátækur á bara efni á einhverju lítilli verspu sem að gera mig ekkert mikið skári. Einmitt, talandi um þetta frá þessu sjónarhorni í pólitíkinni sko, þetta eru erfiði tímar framöndan sko, við erum náttúrulega líka að hugsa núna sko, við erum að nota tækni sem erum búið til af 4-5 stórum fyrirtækjum í Bandaríkjunum sem hafa þetta gífurlega tölvumagn
og aðganga þessum upplýsingum og tíma til að þróa þetta og vísindarmönnunum til að rannsaka þetta. Og 0 samfélagslega ábyrgð. Já, akkurat. Þetta ég held þetta er fyrirtæki sem bara hafa enga samfélagslega ábyrgð. Nei, þú sér það bara með Facebook og Google og Twitter hvað búið að gerast. Það engin ábyrgð. En þetta svolítið fyndið sko að því að við erum svolítið líka kannski að fara að tala háskólana sko að þessar rannsóknir eru komin í þessi stóru fyrirtæki að háskólanir hafa ekki burðarmagn í að gera þessar rannsóknir á þessum gífulega tæknilegu mállíkunum large language models. Og háskólanir eru nærði að tengjast svona lýðræðislegum vettvangi samfélagsins heldur að þessi fyrirtæki. Já, þeir eru það náttúrulega, það er þeirra hlutverk. Já. Og hvað gerum við því? Já, við þurfum náttúrulega að vera með sko góða háskóla til að vera þarna mótvægi. Við getum ekki látið þessi fyrirtæki stjórna algjörlega hvernig við hugsum og hegðum okkur. Það þarf að hugsa þessi mál, það þarf að bregðast við og analýsera hvað að gerast. Og svo náttúrulega þessi fyrirtæki náttúrulega, þetta er ekkert einhverjir evil empires allt saman, fólk ræðist þarna í vinnu sem kemur úr heimspeki og sálfræði og tölvunafræði og oft gott fólk sem sko hefur áhrif innan fyrirtækjana en oft þetta svona kapitalískum samfélögum þá hagnaðurinn aðalatriði hjá þeim. Já. Og við höfum minni trú á framþróun stýrta þessu fyrirtækjum heldur en við höfðum kannski bara fyrir 20 árum. Ég hef svo fólk sem kom bara að Facebook eða Google upp að sárunum hafa einhvern veginn trú að þetta væri bara þröskuldur nýs tíma og væri raunverulega lýðræðisvakning og myndi færa meira vald til almennings. Það ekki margir sem að halda því fram í dag að svo sé. Þetta hafi leitt til þess. Nei. Það nú margir af þessum postulum internetsins frjálsa orðræðu og annað sko, eins og Jaron Lanier sko, eru núna bara hreinlega að kalla eða hvetja fólk til þess að leggja niður félagsmiðluna sína og hætta þessu sko, vegna þess að þetta hefur ekkert gott í för með sér. Það er það sama á þeir sem að sköpuðu kjarnorkusprengjuna. Þetta svolítið þannig sko og nú erum við sko gervigreindin núna eiginlega ennþá hættulegri en við þurfum við þurfum virkilega að hugsa hvað að gerast. En maður sér þetta bara með Facebook til dæmis að þetta var bara einhver háskólanemi, einhverjir 3 gaurar sem vildu búa til einhverja síðu til að halda þennan partíhald og kynnast hvort öðru og svona í skólanum, svo verður þetta að þessu gífulega fyrirbæri. En þetta voru tölvunarfræðingar, þeir höfðu ekkert vita á samfélaginu eða samskiptum eða sálfræði eða neitt svoleiðis. Þannig að allt í einu bara breytumst við því að nota þetta. Við erum allt í einu bara eigum einhvern kunningja og við erum farin að horfa á brúðkaupsmyndirnar hjá þeim sko. Manst eftir því þú sást það fyrst, fannst þér ekki eins og þú verður að kíkja á eitthvað sem ég ætti að sjá. Maður bara skildi þetta ekki að maður komin inn í eitthvað enga myndalbum. Stærsta breytingi var náttúrulega þegar með símanum að þeirra hafi myndavelin fyrir síman af því að þú talar að skoða brúðkaupsmyndir þá eru svona svipað og eins og að fletta myndalbum og það svona mannlegt að horfa bara myndir á sér og þegar að við fengum sko valdið til þess að mynda og dreifa að þá sjálfsmyndir urðu mjög fljótlega sko 90% af öllu sem var dreift. Það er svona dæmi það þegar þú flytur til valdið að þá áður var það sko samfélagi sem að sætti sig ekki við þetta þegar var eitthvað svona almenningu með siðareglur hvað það máttir. Að það er þegar að maðurinn fær að tróða sjálfum sér inn og það er accepted að þá fyllist alltaf sjálfsmyndum og sjálfshóli og
slíku. Ég bara man eftir því sko hvernig þetta gerðist. Ég satt á kaffihúsi í Lissabon og sá einhverja Kínverja eða Japani með hérna selfie stick. Ég hafði aldrei séð annað eins. Þetta var rosalegt sko. Þetta var kultúrsjokk fyrir mig. Og þetta er líka siðferðislega stökk að taka mynda sjálfur sér. Af því að áður en það var gert og það varði náttúrulega bara fór svona eins og hérna þegar sprakkaði þá eða rofnaði gáttina þá fór þetta út um allt en áður en þá var þetta ekki sko samfélagslega ásættanlegt að vera að taka myndir í sjálfur til að sína öðru fólki þannig að þetta eru stóra breytingar. Heyrðu, en þú hefur stundu sagðir áðan að hérna, ný tækni er eins og eldur og svo segir við verðum að en við erum náttúrulega, það er það þá samfélagið en að sömuleyti þessi tækni öll sömul og tala ekki þessi sem við erum að tala núna hérna, internetið og Facebook og allt það er umverulega splundra hugmyndunum það hvað er þetta sem eru við sjáum fjölmiðlana bara hrynja fyrir framan augun á okkur og þeir voru náttúrulega vettvangur þar sem að við hittumst til þess að ákveða hvað ættum að gera við eldin þannig að nú erum við náttúrulega bara hvert fyrir sig með þennan eld og þeir sem hafa mikla peninga og mikil völdur með stóran eld og aðrir engan eld og svo bara gerist eitthvað eða hvað? Já, fyrir þessu við sko. Það er náttúrulega stofnanir samfélagsins og þar kemur háskólakerfið náttúrulega mjög sterkt inn sko, og ég hérna bent á það í þessari vísisgrein sem við vorum að tala að það er náttúrulega hugvísindin og félagsvísindin sem geta og hafa tækin og tólinn til þess að bregðast við og skilja hvað er í gangi hérna vegna þess að verkfræðin og tölvuvísindin sko er ekki að fást við þessar spurningar hvernig við bregðumst við, hvaða áhrif þetta hefur á hugsun okkar og hugmyndir sjálfið og samskipti og annað sko og þegar tæknin er orðin þannig að við getum sko verið með deepfakes til dæmis ég get bara tekið mynd af þér og hérna tekið röddina upp á síma svo fer ég bara fyrir framan einhverja myndavél og bulla alls konar hérna og allir halda það sér þú sko þetta verður þetta er hægt núna en ég spáði eftir 2-3 ár þá verður þetta bara svona almennt grín hjá sko krakkarnir byrja á þessu og svo verður fólk eins og Trump að afsaka sig, ég sagði þetta aldrei hérna, þetta er deepfake í staðin fyrir fake news þá segir hann deepfake og þetta mun hafa áhrif á pólitík og hugmyndir okkur sannleikan og hvort við getum treyst á söguna já, nákvæmlega við erum núna farin að sjá til dæmis gervigreindina með hérna, Midjourney og þessum myndafóritum búa til senur úr hérna frá 19. öld til dæmis í London og sko alls konar hérna myndir sem voru aldrei teknar og það líta svona út og þær eru komnar á netið og maður hugsa stundum hvernig verður rannsóknar vinna, já segjum bara menntaskóla nema hérna eftir 10 ár þegar netið verður fullt af fölskum myndum og annað gott dæmi var hérna þeir gerðu svona hérna talandi selfie sko það var hérna eitt verkefni þar sem þeir tóku hérna frumbyggja frá alls konar löndum sem voru að taka svona selfies af sjálfum sér sko og það var talað þetta ameríska bros sem er ekkert sko bros sem þú sérð svona allstaðar heiminn en þarna voru við með frumbyggja í hérna Indonésiu eða í Amazon og hérna frumbyggja Ameríku með þetta ameríska selfie bros og það var ekki hægt að sjá að þetta væri gervigreind sko þetta bara leit út eins og þarna hefði verið eitthvað fólk sem hefði fundið síma og tekið þessi mynd sko En þú upplifir að við séum á miklum tímamótum ég heldur betur þetta er eins og bara skriftin sko eða þetta er meira en uppfinning tölvunar þetta er eins og Gutenberg innbyltingin og margt annað bara allt í einni klessu og við fáum 3 korter til þess að ákveða hvað af því að þetta gerist náttúrulega með stigmagnandi hraða að innbyltingin er að dreifa sér á áratugum og hægt og bítandi en þetta er breytingar sem að hvolfast yfir okkur
enda eru helstu frumkvöðlar í gervigreind að biðja að rannsóknirnir séu stoppaðir í halda sem svolítið komíst vegna þess að þetta gerist það ekki ég meina vísindamenn stopp ekki rannsóknarvinnir sinnar og þeir eru náttúrulega í samkeppni við fólk í öðrum löndum og heimsálfum og svona og þú sem vísindamaður ert að rannsaka eitthvað smá hluta eitthvað neural network þú ert kannski ekki að tengja það við einhverjar drastískar samfélagslega breytingar þegar þú ert bara að spá í einhverju taugakerfi gerfi taugakerfi sko. En það náttúrulega hluti af samfélaginu ef þetta við væru til að þá væri sá sem að rannsaka þetta hann yrði að taka tilliti til þess en ef við lifum í samfélagi sem ekkert við þá náttúrulega líklega hann haldi bara áfram og það ekkert samfélag sem hnippir í hann eða hvorki innræmið honum neða utanfrá. Nei, en það náttúrulega að gerast sko, háskólarnir að rannsaka þetta og Evrópusambandið að setja lög á gervigreind og eru mikið að spá í hvernig við getum treyst gervigreind hvað trustworthy AI og það verið að hugsa þetta Evrópusambandið náttúrulega þarna að setja einhver lög og hugsa lagarama sem geti verið svolítið heftandi fyrir framgang vísindana en það með siðferðislega félagslega ábyrgð. En ekki bara framþróunum meir í Bandaríkjónum eða í Kína? Það bara hættan sko að vísindamenn farið þá þangað frekar til að geta stundar rannsóknir sem eru á einhvern hátt frjálsari. Ég nú engin sérfræðingur í því nákvæmlega hvaða regluverk verið að setja í hvaða löndum en jú, þetta getur verið hætta. Að því að þú ert að búa til hljóðfærið þar sem að gervigrindi tekur þátt í sköpun og þar nefndi svona nálagt okkur svona á öðrum hætti heldur en að við hugsaum kannski oft hana og kannski afhjúpar kannski svolítið frekar svona, ég veit ekki hvað að segja, persónugerð sína eða þú getur kynstinn öðruvísi með þessum hætti. Það svona gamall brandari sem segir að koma veru frá öðrum hnöttum það náttúrulega langlíklegt að verði bara alveg hundleiðilegar sko. Sér erfitt að tengja við þær og það sé bara veru fegið þegar við förum mun ekki færa okkur neitt annað. Hvernig þín kynni að gervigrindinni? Er hún skapat og skemmtileg? Það verður komið menn hingað að vera að tala um það hvernig þetta chat vélar virka og þá virkaði svolítið svona hljómar svona eins og svona miðaldra kall sem að þykist vita allt alveg sama þótt að segja halda fram einhverju vitleysu og hann eiginlega viðurkennir aldrei að vera rangt fyrir sér. Nei, mitt eins og ég segi hrútið ChatGPT að skrifa í ólíkum stíl þú getur sagt svaraði mér í eins og Beckett eða Snoop Dogg eða eitthvað og þá færðu texta sem miklu skemmtilegri þannig að það möguleiki líka en svona þetta almenna default svar hjá þessari gervigreind orðin freka þreytt að mínum að ég strax orðin leiður á henni þetta leiðindar bókmenntastíl sko en ágættir svona leitarvél ég meina ef þið langar að vita eitthvað eitthvað þá ertu miklu fljótari að spyrja gervigreindina það heldur en að googla það þannig að í Google færðu bara endalaus að linka og veist ekkert hvað þetta fari í og svona og eiginlega við það eiginlega bara versna sko það eiginlega ég bara með einhverja vitlausa stillingu en mér finnst að sko hún velur eiginlega ver út sko heldur en áður ég eiginlega samlega hendi mér oft bara eitthvað sem að var fyrir 15 ára þegar mér finnst að vera augljóst að ég er að leita einhverju nýju sko Gallin hins vegar sá að það ekki hægt að treysta gervigreindinni. Við vitum ekkert hvaðan hún fær þessar upplýsingar sem þú ert að lesa og sko önnur hver setning getur verið röng og þannig að hvernig ég var að byggja nokkurn skapaðan hlut á þessu. Ég til dæmis sýndi nemyndum mínum ég var að kenna creative audiovisual coding í Sussex núna á síðustan, bara í janúar tók eftir því að helmingurinn af nemyndum eru farnir að skrifa hans í góðan kóða sko og hluti sem ég var ekkert búin að kenna og mér fannst þetta frekar skrítið og svo kom náttúrulega í ljós að þau voru farin að nota ChatGPT til að skrifa forritin
og þá fórum við að skoða þetta bara og þetta var bara bylting sem gerðist á miðri önn sko, þetta bara að koma núna og ég fór bara að kenna ChatGPT og við fórum að tala um hvað það og hvað það þýðir fyrir okkar vinnu að nota þetta og hvernig lærum við með þessu nýja námstæki, hvernig eigum við að læra að forrita ef við erum að fá vél til þess að forrita fyrir okkur. En ég sýndi þeim, sko, ég skrifaði bók 2020 eða 1920 sem hét Sonic Writing. Ég bað gervigreindinum að segja mér frá þessari bók og hún kom með svona eins síðina svar og ég gæti bara sýnt nefnandunum, ég náttúrulega þekki bókinni, ég skrifaði hana að það var bara önnur hver setning röng. Hún var að segja að það eru 3 partar í bókinni, þeir eru 4. Í fyrsta parti fjallar þetta og í öðrum parti þetta og þetta. En það var bara, sumt var rétt, sumt var rangt og þau svona fölnuðu svolítið þegar þau sáu hvað mikið var rangt. Þannig að þau höfðu örugglega verið að skrifa ritgerðið með þessu. Þá þetta bara svipuðu stöðu, þá maður í svipuðu stöðu kakvað þessu og bara fölsuðu myndum og svona, maður veit ekkert hvað satt og hvað logið. Já, lengur. Það bara þannig. Það reyndar sko ChatGPT 4 eða GPT módelið 4 sem svolítið verið að tala um núna, það miklu betra en einhver síður þá þarft að ganga í skuggum allt, þú getur ekki treyst þessu. Þetta ekki þekking sem byggð á sko á raunverulegum heimildum, þetta eru líkindareikningur þannig að sko tæknin í raunum veru ekkert að taka einhverja kvóta og gefa þér referens í einhverja grein og þú getur farið og fundið þann source. Það ekki komið ennþá, það möguleiki að það verið hægt en það ekki alveg á hreinu sko. Mér finnir að Þórbergur Þórðarsson hafi ekkert sagt að fólk geti verið sko greint en verið karakterist heimst. Það að þú geti safnaði miklum upplýsingum þá ekki þar með sagt að þú nýtir þær vel. Já. En þegar maður að nota gervigreind eiginlega sem samverkamann í sköpun, þá hlýtur maður að tengjast og það talandi um svona verkværi. Hundur náttúrulega ekki verkværi en hann kannski tekur maðurinn hann að sér til þess að sækja féð eða eitthvað slíkt en svo tengist hann hundinum og þú þekkir það, getur við tengst í bara sterkari böndum heldur en þótt vætna hundi sín heldur en mannfólki. Hvernig svona félagi gervigreindin? Getur þú tengst henni svona tilfinningalegu böndum? Getur þú einhverju þótt vænt gervigreind? Já, ég held það sko, sérstaklega þegar þú ferð að þróa þína eigin módel sko, þín eigin hljóðfæri þannig að gervigreindin farin að aðlagast að þér þá þetta orðin partur af þér og svo ættmenni. Já, svolítið sko. Líktir. Einmitt. Og þá þeir leiður ef þú myndir týna því sko. Hvað hljóðfærið mitt? Ég var búin að eyða svo miklum tíma í að þróa það á einhvern vissan hátt sko. Það getur að gefa þér eitthvað tilbaka eins og til þess hundurinn svo ég haldi mig við þá. Já. Getur það styrkt þig tilfinningalega? Já, eins og bara hvað sem Þroskast þessu félagsvera í samskiptum við gervigreind? Já, það góð spurning. Ég var að segja að málari geti haft gott samband við pensilinn sinn sko. Já. Og þroskast í gegnum pensilinn. Það framhald, já. En þú ert að tala um hundi, þú ert að tala um eitthvað með agency, með atbeina, með einhverja vitund eða eitthvað respons tilbaka við þig. Já, ég held að það verið alveg hægt og það verið bara meira og meira í framtíðinni. Sást ekki myndina Her? Jú. Það sem hann var að ástfangin að stýrikerfinu sínu. Og svo vissi hann ekki alveg hvað það gerast þegar það komst. Það var ekki henni sem voru 379 miljónir sem voru líka afstangnar að þessari sömu gervigreind. Jú. Og þá var það, hvað sérstakt við mín ást? En við eigum alveg örugglega eftir að vera með sko bara hvort annað gervigreind hvort annars inn í okkar tækjum og það geti þá verið að maður væri bara með rödd sko barnanna sinna inn í einhverju tæki og að maður vildi bara til dæmis finna leið á Google Maps eða eitthvað þá væri barni manns bara að segja manni hvert maður að fara og svo væri hægt að náttúrulega bara tala við það því að maður veit hvað það hefur áhuga á og svona
tæknin búin að komast að því og þannig að við, eins og ég segi þessari grein þarna í Vísi að við erum eftir að vera að tala við hérna látin ættmenni í framtíðinni eins og Siri og Alexa bara Jæja langafi hvernig líst þér á þetta? Hvernig er veðrið? Og hann svarar einhverju og svona mögulega er svona 70% líkur á því að afi hefði svarað svona en annars er þetta allir afar heimsins að svara. Já, maður verður náttúrulega að gefa hann líka smá séns á að vera hérna ekki alltaf eins. Já, halda áfram að þroskast. Þannig að afi heldur áfram að þroskast. Já. Svo náttúrulega munum við senda gervigrindina inn á hjúkrunarheimili og heimili til þess að tala við gamla fólkið af því að við erum á upptökin við að tala við okkar eigin gervigrind. Já, þetta þykir okkur náttúrulega mjög óhugulegt í dag en Japanar eru komnir á þennan stað sko. Þeir eru reynda með svona öðruvísi hugmyndir sko svona heimspekilegar hugmyndir atbeina eða sko sál og annað út frá Shinto-trúnni og þannig að þeim finnst miklu léttara að eiga samskipti við róbota heldur en okkur hér á Vesturlöndum sem komum svona grískum kristnum kultúr sko. Stendur nær menningarlega. Já, þeir eiga bara ekkert erfitt með það. Þetta eru barbarar hérna úr Evrópu. Það er bara margir Japanir sem vilja frekar hafa róbot til þess að í umönnun heldur en mannesku. Herðu Þóróldur, það er hérna mjög áhugavert að tala við þetta og takk fyrir að koma hingað. Ég veit að þú starfar að hálfuleyti í Breitlandi, þegar ekki? Jú, ég er 40% þar og 60% við Listaháskóla Íslands. Að því að þetta er svo stórt mál eins og þú er bent á og við erum svo miklum ströngurum að þá fæ ég til að koma hingað setna og tala við mig gervigrind. Alveg sjálfsagt, gaman að tala við þig. Gerða ekki. Og við snúum okkur að allt öðrum málum eftir augnablik. Er rétt að greiða lágmarkslaun fyrir hámarksábyrgð? Til að manna mikilvægustu störfin þarf mannsæmandi laun. Efling, stéttarfélag. Samstöðin er á öllum hlaðvarpsveitum. Rauðaborðið, Sanna Reykjavík, Samtal á sunnudegi og Helgispjall. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir alla þá sem vilja berjast fyrir réttlátu húsnæðiskerfi. Leigjendasamtökin.is Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Þú getur átt samstöðina ásamt öðrum félögum í Alþýðufélaginu. Þú getur gengið í Alþýðufélagið á samstöðin.is. Þar er hnappur sem segir